Vai vata wa kũvikĩa na kũthokoana nũndũ wa maũndũ meũkonia ũteti. Mwendwa mũsyaĩĩsya na mwendwa mwĩthukĩĩsya, o ĩngĩ ndiosa mwanya ũũ nĩũtũngĩe mũvea nũndũ wa ũtũkwata mbau kuma ĩla twambĩĩe ĩsyawa yitũ ya Mũtongoi FM. Ũyĩtwĩ kĩsevenĩ, ala me ngalĩko ya Kĩtui nĩ 103.3 FM, ngalĩko sya Makueni twĩ vo nĩ, Makueni nĩ 101.2 FM, na ngalĩko sya kũya Kĩsũanĩ, Voi na South Coast twĩ vo nĩ 102.9 FM. Na ĩndĩ twĩ nthĩnĩ wa mĩtandao, Facebook nĩ Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, na ĩndĩ nthĩnĩ wa FM nĩ, nthĩnĩ wa mũtandao wa website nĩ www.mutongoifm.co.ke. Na ĩndĩ yu mwendwa mũsyaĩĩsya, ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, twĩneenanĩsya maũndũ ala makĩtĩkie nthĩnĩ wa kyumwa kĩĩ kya mbee kya mwaka ũũ, maũndũ ala methĩwe maikĩtĩka ma ũteti. Nĩmo tũkwĩthwa twĩthũima. Ndeleva wa kĩlungu, twĩ na vĩndũa ninye Erastus Kĩthũku wa Nzomo na aeni makwa. O tondũ ũkwona kĩonĩ kwaku nĩmavikie, na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Nĩnĩsĩ wĩka kwĩw'a wasya ma TV, nenyu nĩkwatĩe mũtwaĩne nesa, nũkwĩthwa imamanya oyu ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Maũndũ asu nĩmo tũkwĩthwa twĩneenanĩsya, no ũvikie na kumya woni waku kwĩsĩla 23915, 23915, ĩsu yĩthaa namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na vai ndĩvi ngalĩko ya FM na ngalĩko ya TV. Twĩtha ndisisya maũtũmani menyu. Na ĩndĩ ngalĩko ya mĩtandao, namwĩa twĩ vo nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, ĩsu nĩ Facebook, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi FM, na nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, Mũtongoi TV stroke kana slash FM Official. Enda ũsubscribe nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa YouTube. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa website yitũ ya TV nĩ www.mutongoitv.co.ke, na FM nĩ www.mutongoifm.co.ke. Na yu ĩkũmbĩ nĩnavikĩa na kwĩvingũa ĩmwe officially mwaka ũũ wa 2022. Na ĩndĩ nĩenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wĩ vaa, na tũtambĩte kwĩthukĩĩsya ũneeni wĩ vaa, nĩenda kwa ndatĩka ĩmwe wamba ũmanya aeni makwa nĩ kenda twĩthukĩĩsye livoti yĩ vaa yĩ mwanya yĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩkwatĩ nĩmwĩthaa mwĩsĩ nesa, ĩkũmbĩ ya siasa ve livoti twĩthaa tũyĩka, na yĩthaa yĩrani kana yĩthi nthĩnĩ wa maũvoo maitũ. Na ũmũnthĩ twĩnethĩwa na maũvoo nũndũ wa ĩsyawa ya Mũtongoi FM. Na yu nĩenda kwamba ũthokya aeni makwa nĩ kenda mamanye o kwa mĩtũkĩ nĩ kenda yu nĩsyoke kwaku, ngũthaũkĩe livoti ĩva. Aeni makwa, karibu sana nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ĩndĩ director, mbĩa twambe kwosa ngewa yĩ vaa nĩ kenda tũendee. Aya, na ĩndĩ director, Mister Charles, tũnengelele livoti ĩsu nĩ kenda. Kĩima kya ũteti, ngwatanĩo ya kĩũteti ya One Kenya Alliance nthĩnĩ wa kyumwa kĩĩ kĩmwe kya mbee kya mwaka wa 2022 ĩneeneiwe mũno, aingĩ maiweta kana anene moo amwe mena ĩvango ya kũkĩlanĩlya na kũlika mũkalĩnĩ wa Azimio la Umoja na angĩ ngalĩkonĩ ya UDA. Ĩndĩ Wakatatũ mũvĩtu kĩkalonĩ na andĩki ma maũvoo, ndongoi sya OKA ninaleanile na ngewa ĩno. No formal invitation has come to me yet. If it comes, we shall deal with it when it reaches us, or at least me. I have not received any formal or informal invitation from anybody. The last time I spoke to Honorable Raila Odinga was last year. In fact, one day before, he attended my party's delegates congress on 25th of November. In case watu walikuwa wanafikiria it is a two horse race, ODM, that is Raila, Azimio yake, atachukua zake, huyu mwingine zake, na Kalonzo wetu ataingia hapo. Hata kama atapata 30%, then they will have a runoff. Yu pui vokalekeli. O kyumwanĩ kĩĩ, mũtongoi wa ODM Raila Odinga, ungu wa ũteti wake wa Azimio la Umoja, nũwetie kana savalĩ yake kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩyeteeleka. Nũsakũie nzama ya amemba 10 ala meĩthĩwa mayũngamĩa na kwaĩlya kampeini syake sya ũsumbĩ, na mwene kĩvĩla nĩ ngavana wa Laikipia, Nderitu Muriithi. Katĩ wa asu angĩ kenda, ve na ngavana wa Kitui, Mwandu Charity Kaluki Ngilu. O kyumwanĩ kĩĩ, mũthenyanĩ wa Wakatano, Raila aitanĩe syawa yake kwa kũvikya myaka 77, nũthingĩlĩĩile nowe ng'ũũ masembanĩ aa ma ũsumbĩ. Wherever you guys go, go with a message that the 9th of August this year must be the day for transformation of this country. On that day, we lay the foundation for transformation of this country. And in 5 years' time, I can promise you a different Kenya. Na ĩndĩ ala manonaa mũnini wa President William Ruto ta wambĩĩisye ũteti wake wa kĩvĩla kya ũsumbĩ yu mena ũsũngĩo kwĩ ĩoo nthĩnĩ wa ũmbano mũnene wa UDA kũya Eldoret, kauntinĩ ya Uasin Gishu. Ruto nũnengiwe lingĩlĩa nĩ ene nthĩ, atumĩa ma mbaĩ na ateti kuma ĩlembetanĩ ya Rift Valley athi ikono syonthe sya nthĩ ĩĩ na kũmantha kula sya ũsumbĩ, wonany'o kana nĩ ĩndĩ makinya make ma kũmantha kwoselela ũsumbĩ kuma kwa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta matotisye lami nesa. Many of you have been blackmailed. Many of you, your accounts have been closed. Many of you, fake charges have been put on you. I want to tell you guys, it is not too long. It's just 7 months. And we will liberate this country from the hands of the oppressors, the people who want this country to go backwards. We are determined to take Kenya forward. Ũmbanonĩ ũũ wa Ruto nĩvo ũneeni wa seneta wa Meru Mithika Linturi ũũkĩlilye mokũlyo mavyũ. Linturi aineena na ekali ma Uasin Gishu anamendie mavĩte ateti onthe ala mateũkwata mbau ũteti wa UDA kĩsionĩ kĩu, ĩndĩ atũmĩa ndeto ya madoadoa ila imwĩkĩie mathĩnanĩ. Ndeto ĩĩ nĩyatũmĩkie kunĩĩa ngũ ithokoo sya ĩtina ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2007 kĩsionĩ kĩu, na yu Linturi nĩwĩkĩiwe mbĩnĩ, ũkunĩkĩli mbeange ũendeeye. Presidency ya Mheshimiwa William Ruto is our business. Ndongoi kauta mevo ayumbe ma Wiper na mũtongoi wa kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kwĩ ũmũnthĩ nĩmaumanĩa ũneeni ũsu, maiweta vaitonyeka kwambĩĩa kũlilikany'a ene nthĩ ĩũlũ wa ũteti wa ithokoo, nĩkwĩthĩwa malanga ma ithokoo sya ĩtina ũnyuvani wa 2007 me o vo mayaavoa. Kama vile tuliona Linturi jana akiongea, hiyo si maongeo mazuri kwa kiongozi. Tunataka peaceful election, tukuwe na amani, kwa sababu siasa zitaisha, lakini tutabaki. Because I'm seeing war drums again. That's why this talk about madoadoa reminds people of Kiambaa Church. Mama na mtoto wanatupwa kwa moto. That is not the country we really want to lead. O ũmbanonĩ wa ĩoo wa Ruto, seneta wa ANC kaunti ya Kakamega Cleophas Malala anaĩkw'o na kũtuma kyama kyake kĩyumĩlya na kũweta kĩyĩtũmĩte mũndũ o na wĩva vo. Malala nũnawetie we anaendie ũmbanonĩ ũsu ta mũndũ mbene, ĩndĩ ti ta kyama. Mudavadi kwĩ ũmũnthĩ ũthaithinĩ o vaa mũsyĩ Nairobi nĩwathingĩlĩla vata wa ene nthĩ kwĩthĩwa na ũthasyo wa kũneenany'a, na akũlya ene nthĩ methĩwe na ĩviso ya kũvulana na ala meenda mateũsiĩĩwa. Ile watu wa Azimio la Umoja wameanza kuniwekea mdomo ati mimi ninapeleka Musalia kwa naibu wa rais. I want to tell those people without blinking my eye that your enemies are not necessarily our enemies. Your friends are not necessarily our friends. Let us have a country where the true values as enshrined in the Bill of Rights of our country shall be there, so that the spirit of the yokes that are making it difficult for people to associate, for people to talk to each other, for people to continuously look over the shoulder when meeting another friend. If I want to talk to the bishop, before I talk to him, I look over the shoulder first to see who is behind me before I talk to him. Oh no, let us cast those things out. Kyumwa kĩĩ kĩmwe kya mwaka mweũ wa 2022 nĩ wonany'o kana nĩ kũvyũ, na no ĩndĩ mwaka ũũ wambĩĩie. Wonany'o nĩ ĩndĩ ũteti kũkony'a ũnyuvani wa mwainĩ wa nyanya wĩkie kũmũndya. Ndilivoti ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea wĩ mwanya mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩthũkũmanĩ kĩnene kya mũsyĩ wa Ilovi, Benjamin Mwaka, kwondũ wa livoti ĩsu yĩ mwanya ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya maũndũ asu weew'a Mwaka avikĩa na kũkũelesya nthĩnĩ wa livoti ĩsu nĩ amwe katĩ wa ala tũkwĩthĩwa twĩneenanĩsya, nũndũ nĩ maũndũ ala methĩiwe makĩtĩka nthĩnĩ wa kyumwa kĩĩ kya mbee kya mwaka ũũ wa 2022. Na aeni makwa, o tondũ naũtavya, me vaa nthĩnĩ wa studio, na yu nĩenda kwosa ĩvuso yĩĩ nĩvikie na kũmathokya nĩ kenda ũsethĩa nĩtwatambany'a ĩmwe. Na ndiũlilikany'a kana kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla kameme kaku ka mavisa kala wĩ vata mũno nako ka Mũtongoi TV na kameme kangĩ keũ mũno ketawa Mũtongoi FM. Nĩ kana keũ kala kavikĩa na kũsyawa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩkwatĩ nĩwavikĩa na kwona ĩsyawa o tondũ yĩilye, na yu twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kĩsevenĩ, ngalĩko sya Kĩtui nĩ 103.3 FM, nĩ Kĩtui na mawĩthyũlũlũko. Twalika nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni nĩ 101.2, 100.2 FM, na kũya ngalĩko sya Voi na kĩsũanĩ kya ĩtheo kana South Coast na mawĩthyũlũlũko nĩ 102.9 FM. Na nthĩnĩ wa mĩtandao, nakwĩa twĩ kw'o Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ĩsu nĩ Facebook, na nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKithuku, hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Na nthĩnĩ wa YouTube twĩ live, nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, subscribe. Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe. Na ĩndĩ ti mũvea mũno nũndũ wa kũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũthenya wa mbee wa mwaka wa 2022, nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩambĩĩe o vano, nthĩnĩ wa kamera ĩno, nĩ kenda wĩsĩthya nĩwakethya mũsyaĩĩsya mwaka ũũ mweũ, na nĩwamũtavya nĩ weũ, nĩ kenda twambĩĩe. Thank you, Erastus. Karibu. Kwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na oyu twĩna mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, mbee, congratulations nũndũ wa birthday ya Mũtongoi FM. Thank you. Na nenda kũkethya asyaĩĩsya na ethukĩĩsya Happy New Year. Na vandũ nathaitha, oyu numa kanisanĩ AIC Kituti. Nenda kũkethya Bishop wavu wĩtawa Bishop Masumba na asee ma kanisa. Okay. Na ngĩmatavya nĩnavika nesa, nũndũ mambo ya savalĩ ya mĩtũkĩ mũno. Masyĩtwa makwa nĩtawa Tangawisi Peter Mwisha wa Kilonzo, na ninye majority leader wa Kitui County. Karibuni. Na ĩndĩ o ĩngĩ MCA wa ward ya Athi. Ngaso, na andũ ma Athi, enda kũmea Happy New Year. Na ngemea nĩ mũvea, nũndũ onza kwa maleli. Actually, this is the second time. Aya, nĩ mũvea mũno mheshimiwa. Na ĩndĩ nĩ karibu mũno, o naku Happy New Year. Twĩambĩa kĩlungu. Nenda tũthi vaya konanĩ. Twĩthĩane na mũtumĩa wĩ vaa, nake avikie na kũtavya. Ĩndĩ we etawa ata, na nĩwe ũnĩ kenda na twambĩe kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Karibu sana. Yes, kwa masyĩtwa nĩtawa Eric Nzivo Mumo, nĩ coordinator wa UDA Machakos County. Na ũmũnthĩ nĩ na mũtanu mũnene kwĩthĩwa kana nĩyo show ya mbee ya mwaka ũũ wa 2022, and it is a great honor nũndũ mbee tavika vamwe na birthday ya FM, Mũtongoi FM, ĩla twoona yĩ nzeo, andũ metha matonya ũtanĩa, na kwonany'a kana Mũtongoi nĩ yĩloelawa na andũ aingĩ, na yu nĩ kwĩtha ĩtonya ĩthukĩĩswa na andũ aingĩ, ona nthĩ ĩno ya Kenya, ona nthĩ sya nza. Kĩla kĩngĩ ndonya ũtũnga mũvea nĩ kwĩthĩwa ti kanisanĩ, nenda Kĩnyui Salvation Army, kana Kĩnyui Citadel, ĩla ĩtongoew'e nĩ Captain Cephas na Rose Okoth, na taethaitha vu, na tauma tathi mũkutanonĩ, tondũ mũtumĩa ũnethĩa nĩ twĩ athaithi. Tauma vu tathi Church Council, ĩla ĩtongoew'e nĩ Divisional Commander wĩtawa Kasyoka. Kwoou namo nĩnamakethya me vala maĩ na ndimea ĩnavika nesa. Ĩĩ, asante. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Ũsu nĩ Bwana Eric Nzivo, ũla nĩ mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku. Na ĩndĩ wa katĩkatĩ, nĩngũmũnenga mwanya ndatĩka mbũthũ syũkĩte, nũndũ wa kathĩna o kaini, nĩtwĩtha twĩkathĩnĩkĩa oyu. Kwoou ũmĩĩsya o vaini, nĩngwĩtha ndiũka kwaku nĩ kenda ũmũmanye. Aingĩ nĩmũmwĩsĩ, ĩndĩ no nginya ngamũnenga mwanya ũkesa ĩthĩa nĩ wamũkethya mwaka ũũ mweũ wa 2022. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya, yu nĩnavingũa nthĩnĩ ĩkũmbĩ ya siasa, na nakwĩa, na twĩ vata naku mũno, nũndũ ũtevo, tũyĩvo, na nthĩnĩ wa kĩlungu nĩendaa twĩneena vaa na atongoi, na tũkũũkũnĩa. Na nĩũkonasya kwĩsĩla kũneenany'a 23915. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ, 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na vai ndĩvi, vai mbesa ũũtilwa watũma vu. Na ĩndĩ nĩ mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao, oyu twĩ live kana ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook Mũtongoi FM, nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube, subscribe Mũtongoi TV stroke kana slash FM official, Mũtongoi TV slash FM official. Wathi vo nũtwĩthĩa ĩmwe kwa ĩmwe, na kwa ndaĩa wavika vo nũndũ wa wendo. Tina kau ketawa kũshare, kana wĩsaĩthĩa nĩ ũtũmani nĩwatũmĩa andũ aingangĩ, nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩwavikĩa andũ aingĩ ũndũ ũvaĩlĩte. Na nthĩnĩ wa Twitter nakwĩa twĩ vo, enda ũtwatĩĩe tafadhali, nĩ at Mũtongoi TV KE, at Erastus Kĩthũku, hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Na ĩndĩ tũma ũtũmani wako vo, na nĩngwĩtha ndiwona. Ũmũnthĩ twĩneenanĩsya maũndũ ala manene methĩwe makĩtĩka kyumwa kĩĩ kya mbee twĩambĩĩa mwaka. Nĩwoni ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, OKA, yavikĩĩa na kwasya yo nĩ ndũmu, na yendete ĩmwe kwa ĩmwe nginya 11. Na ĩndĩ nũnewie Mheshimiwa Makau Patrick, mũyumbe wa Mavoko, avikĩĩa na kwasya kana OKA yaĩsonga mbaka mbee, onetha ĩkakwata percentage yĩva, na nĩtonya ũsukumĩa nginya kĩndũ kĩtwa runoff kũsyokewa ĩngĩ kwa ũnyuvani, na asya kana vau nĩvo kalekete. Na ĩndĩ noni nake mũnini wa mũsumbĩ William Ruto avikĩĩa na kwĩtha aivĩtũkĩthw'a nĩ atumĩa ma mbaĩ ya Kalenjin kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na maũndũ angĩ maingĩ ala methĩiwe makĩtĩka. Kwoou nĩmo tũkwĩtha twĩneenanĩsya na aeni makwa ala nĩ namo nthĩnĩ wa studio mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na yu nĩenda twambĩĩe, na nĩenda twambĩĩe wambĩĩe o vano, nũndũ nĩwe vakuvĩ nakwa. Na nĩwe majority leader. Na ĩndĩ, mheshimiwa, twĩambĩĩa, nĩkwatĩ nũnĩ kĩla kĩneethĩiwe mbungeni nene kana National Assembly. Ayumbe maivĩtũkĩthya mũtalatala ũno wa syama sya kĩũteti. Nĩvaneethĩiwe ve na nduuthĩ mũno mwaka mũthelu wĩvĩta, nĩwonie ũndũ kyeekĩkie, vekanw'a o ngundi we, vakũnwa mũndũ itho, ũngĩ omwa kyaa, o syĩndũ inonekie nthĩnĩ wa mbunge na ite nzeo. Na ĩndĩ yu, mwaka ũno ũyambĩĩa o matukũ ma vaa mwambĩĩo mwambĩĩo, special sitting yeetw'a kana kĩkalo kĩ mwanya, na ĩndĩ ũla mũtalatala wavikĩĩa na kũvĩtũkĩthw'a, na yu wendete nthĩnĩ wa Senate. Na ĩndĩ ene nthĩ aingĩ methĩwa mayĩkũlya makũlyo, ĩndĩ mũtalatala ũũ ũsukumĩtwe ũũ nĩkĩ? Mũtalatala ũũ wĩna, nũũtethya mwene nthĩ, nĩkĩ ũsukumĩtwe mũthemba ũsu? Na yu, mheshimiwa, ĩkũlyo yakwa nĩ, watata ũsisya kĩla kĩneethĩiwe na mũtalatala wa wona ũndũ ũilyĩ, kwa woni waku, ũyona mũtalatala ũsu nĩwaĩlĩte? Number one, eka namba ũneenea mĩkĩle ya maũndũ ya mbunge. Watw'ĩka mheshimiwa, vaingwa ĩvinda wĩsaa kuma lainĩ waku wa mheshimiwa, wĩ mheshimiwa 24/7. Wĩ mheshimiwa ũtukũ, mũthenya, myaka ĩla wasakũa. And kwakwa, wanwe kwĩtha wĩ role model. Kwoou mela manekanisye isũva, manakalania, manomana na kũumana, ndikwĩsilya kĩu ta kĩndũ kĩseo to start with. No tũnewie ome manalũngilwe, manaumalw'a na kĩnaĩ kũu. Mũtalatala wa syama, kĩeleelo kyaw'o ũkĩte kũlũnga maũndũ maingĩ mũno ma syama. For example, ta vano va coalition, andũ manokaa makĩsa, ũkĩsa kwĩthĩa mwisho nĩw'o mũkeka agreement. Nũndũ nĩngũlilikana coalition ya mwisho ya NASA nĩ ta yeekiwe mwei, probably vatialĩte myei ĩlĩ, matukũ 60. Kwoou nĩ kawaida, yaani, kwĩthĩa vena arrangement syĩvo nzeo, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ona andũ kũkĩlaa syamanĩ ũmenda, ũsu wĩ katika Wiper, for example, kana wĩ katika UDA, kana kyama kĩla kĩvo kya ODM, na wamina ũvalũka, ũnĩ ũngĩ ũkĩthi ũkĩvutĩthya ũitw'ĩka wa independent. Nĩ lasima vethe vena kĩeleelo kĩseo kya ũndũ mwanasiasa ũkwenda kwĩka, wĩ associate na andũ ala ũkwenda kwĩ associate nao. Ethĩwa wa UDA, wĩkale UDA. Na ĩsu noyo ĩkete sanity, kana kwĩthwa twene ũndũ tũtonya kwĩka. Ĩsu noyo ĩtonya kwete sanity kyamanĩ. Kwoou noona mũtalatala ũũ mwingĩ ũkĩte kũlũnga maũndũ ma syama. It is purely maũndũ ma syama sya ũteti. Na ndanamba ũtiana na wendete Senate. Wona Senate nĩkwatĩĩa makinya ma National Assembly na kũvĩtũkĩthya kana nĩvatonya kwĩthĩwa na kĩsiai? As much as Senate nĩ independent, no ĩke any decision. Mũswada ũũ wendete kũvĩta ũndũ ũvĩtie katika National Assembly. Katika National Assembly. Of course, wasisya, nĩtwĩkie duel ya between UDA and the other parties. Ndikwenda kũweta which other parties, but other parties. Azimio na ila ingĩ syonthe. Na yu nũndũ UDA manasya mena numbers. I think it was a test of where are the numbers? Nĩnaũsyaĩsye w'onthe kũthi ũsyaĩsya. Na UDA nĩmanakola manasya, "We have numbers, we will shoot it down." I liked the engagement. Ĩla ya kwasya, tũthingitha division. Tũitwaa kũne kula nasyae, "I, Peter Mwĩkya wa Kilonzo, I vote yes or I vote no." Nĩ sawa. Lakini the numbers were not there. Kũu nĩthile ne test of waters of things probably to come. Ndiĩsĩ nĩ ndĩ, but things to come. Kũu nĩngũ expect all the same ĩ happen kwa Senate. Mũswada ũsu nũthi ũvĩta Senate. Okay. Nĩenda ũtiana naku nĩ kenda nĩthi vala ve Bwana Eric, na ĩndĩ Bwana FM nũkũmĩĩsya o vaini, o kwa ndaĩa. Na ĩndĩ nditiana naku, twĩneena na tũneke livoti ya Senator Mwolote nĩ kyama kyenyu kya Wiper Mwandu, Sylvia Kasanga. Na avikĩĩa na kwasya mo ta Senate, vaya va Senate mayĩthĩwa na maũndũ ala manethĩwa makũsĩĩwa mbungenĩ nene. Watosisya na wasisya ũndũ National Assembly kũnethĩwe na Senate, wona kĩu nĩkĩtonya kwoneka kĩu kya mũvĩtũkano wa ndeto, kwĩkanĩsya ndeto, kũkũnana syĩndũ ite nzeo? Senator senior wakwa, Kasanga, ĩsu nĩ personal opinion. Mĩswada ĩvikaa mbunge, na ũkesa kwĩthĩa ve, nenda ũmĩta kyaũ, ũkesa kwĩthĩa ve na spirit ya mũthenya ũsu. In fact, ndwamba kwasya kana it will be not chaotic, nũndũ kana ndĩthwa chaotic kana ĩkethwa peaceful. Lakini ndikũ expect monanie tavia nzeango kwĩlelanĩsw'a nĩ aheshimiwa ma National Assembly. Okay. Nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Peter Kilonzo Tangawizi. Nĩwe ndongoi ya ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũngĩ MCA wa ward ya Athi nĩ kũya Kitui kya ĩtheo kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Na ĩndĩ, Bwana Eric, yu nĩ kwaku. Naku atũtosisya nũkwĩwa Tangawizi ayasya mũno ĩne kũthimana UDA, na asya mena numbers, na ĩndĩ kwathi ũndũ kũnaendie. Naku atosya mũtatala ũndũ ũnaneenanĩsw'e nginya wavikĩĩa mũthya. Woni waku? Mbee nĩ mũvea mũno. Kĩla naĩle kwasya nĩ kana twasya kũthima numbers, UDA yo ĩna numbers. Nĩ kwĩthĩwa UDA as a party, na wasya andũ ala mena ma UDA, no kasya me against twama tũngĩ twingĩ twingĩ tũkwatanĩte. Kũu ũkosa ta yu ũkathi o ta ODM, ũkosa andũ asu, ũkosa angĩ. Wasyaanĩsya wĩthĩa UDA mo mena numbers. Actually, kĩla meũfightia, nũndũ ũkasya Munya, nĩkĩ Munya kana ĩ Munya? Ĩla manaetie nĩ mũswada ũsu. Wasisya katika Political Parties Act, wĩsĩ ũkethĩa kana andũ aa menda, ve pre na ve post, menda agreement ĩla ĩkwĩthĩwa ya mambe agree. Syama ii syakwatana, ũndũ itonya ĩtha itonya kwĩka. Na yu kĩndũ kĩla menda nĩ ivĩla ii wĩw'a, no ta wĩw'a FM maitangasa vaa mayasya, ve mũndũ kwasya kana menda, nĩvethaa run off, rerun, kana run off forever. Run off, yeah. Na yu vetha na run off. Yu ve andũ mataĩmĩte run off, nĩ kana wĩthĩe yu nĩmeetwa, na ĩndĩ makwatania twama tu, na makwata ivĩla syĩ vau. Actually, ona ũkasisya ve andũ mate o campaign. Wasisya ta yu One Kenya Alliance, for example. Nĩtũkĩte vau, lakini no ũwete. Oi, tũsyoka vau. Yu ũkasisya katika syama ithi twĩ nasyo. Yes, yes. Syama ii ũkasisya mswada ũyũ ũnavĩtie vaya mbungeni, ũnatwĩkie nĩwavĩta. Ĩla oi vaya Senate. Senate maisye maitũmĩa kĩla kĩnatũmĩwe katika parliament, nĩkwĩthĩwa manaisye mo metũmĩa nĩ delegates, something of that sort. Na yu wasisya kĩla meũtũmĩa, mainaĩ na decorum. Wĩsĩ ũkethĩa andũ kĩla makwete nĩ no ta mokĩte kaũnĩ, o ũndũ mheshimiwa kwasya. But as leaders, maketha mena decorum na matreatia syĩndũ na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Etha ĩkwĩthĩwa nĩ mswada waenda ũvĩtĩthw'a, andũ makaatĩa kĩla kyaw'o. Na yu wasisya katika ĩ menda ũsenzya, menda ĩsilya mũomo ĩtina, kũka kwĩsilya katika parties, masenze, yu tenda ũsyoka kwa section 2A. No kũtwenda ũtũngwa kũya kwa tene. Wĩthĩe nĩla yethaa kyama kĩmwe na ĩkyeka ata. But ũkasya yu UDA na andũ composed, na andũ mesĩ what they are doing. Otherwise, yu twasisya katika, twatwĩka tũthi vaya vangĩ, twatwĩka tũi Senate, nye nĩona ĩsi ũvĩndũkana. Kũu wona Senate ĩatĩĩa makinya ma Ndĩatĩĩa makinya asu. Nasya ndiona ĩatĩĩa. Ndikwona ĩatĩĩa. Okay. Na ĩndĩ, wĩna kĩndũ kya kwongela vu na tangawizi? Ĩĩ, nenda kwasya ĩ. Ĩla mũnene wa UDA Masaku ũnwasya they have numbers. Nĩsilya ĩsu no conception ya kiongozi ya atongoi ma UDA. Mũtongoi wa kyama kya UDA, mũthenya ũla ũngĩ anaĩtye ndaketĩkĩla coalition. O ĩso, he changed that. Nasya he welcomes anybody to join. I think he learned a lesson nesa katika mũtalatala ũũ. Nũsyaisye kwethĩa there is a gap. Ĩvo. Vena yana. Vena yana. Na oka, as it is, it cannot dismiss you. Immediately wamina kũsisya what used to happen in this bill, ama nakwataa 121, na angĩ meikwata 152. Meaning, o 28 MPs somewhere, they are holding a stake. They are holding a stake. Kwoou, it should not be dismissed until it is dismissed. Ũkwa oka nĩtũka tũneenange mbeange na director, ndiĩsĩ nĩwathĩnĩkĩa Bwana FM. Kana namba ũsoma soma motũmani elĩ atatũ. Bernard Kyalo kuma Nairobi, Erastus Kĩthũku, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM ikwete nesa, nĩ mũvea. Nenda kwamba ũsya asyaĩĩsya namo measya ata. Mo nĩkũlya saa 4 ikavika kweli Mũtongoi FM, no ko kavumĩte vaa Kenya, no ũla Tony kuma vaa Kitui East. Na ĩndĩ nĩendee namba ũsoma soma motũmani menyu. Kwĩsĩla 23915, no ũkavikĩa na kũtũma ũtũmani waku vau, na vai ndĩvi. Pongezi Mũtongoi FM, Peter Muluu kutoka Mpeketoni Lamu, Thomas Kĩvindyo wa Katine sya Nthĩ Village, Eric nĩ kyaũ mbikĩĩa vau DP ũtaĩsa kũka Matũngũlũ na Kangundo na Germany nĩ wa kũu kwitũ. Aya, ĩsu nĩ ĩkũlyo ya Bwana Eric, ĩkũlyo nĩkĩ DP ũtesa ũka ngalĩko ĩsu. Mũtongoi FM kũu Makĩndũ mwĩkĩlĩa kabisa, twĩ ĩmwe nginya mwisho kwa kĩlungu. Nĩ Man Joyce Makĩndũ, na ĩndĩ nĩ mũvea. Kenya ataka peace, tell them, Patrick from Mombasa, na ĩndĩ nĩw'o twĩenda mũuo. Na nĩeteelete mũno, Director Mister Charles, nĩneteelete signal yaku. Thank you, Mũtongoi TV and Mũtongoi FM, Nancy Mũtũa, Mbitinĩ Kitui, kethya atongoi asu onthe. Nĩmwakethw'a nĩ Nancy wa Mũtũa kuma ngalĩko sya Mbitinĩ Kitui. Sya ndongoi ikomaa ĩtheo wa mũsyĩ, syalĩsya ĩtina inyusaa mũluo. Correction on the two Kamba sayings. Nĩ Jocelyn Syokau kuma Kĩthioko. Na ĩndĩ nĩona asyaĩĩsya nĩ aingĩ mũno ala maendee na kwĩloela Mũtongoi TV na ala maendee na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM. Ketha nĩ ndwalika, twĩ na kameme keũ ka Mũtongoi FM. Na ve mũndũ ũkũmbĩa kana Kitui nĩkwete nesa 103.3 FM, na ĩngĩ akasya no ĩkũvika kw'o 100.2. Na ĩndĩ 100.2 nĩ frequency ya Makueni na mawĩthyũlũlũko kũu. Nĩkwatĩtw'e nĩ Kitui kya ĩtheo kĩla kĩvakanĩte na Makueni, nĩkũvika nesa ngalĩkonĩ ĩsu. Nĩ Ndungo wa Mũnũve kuma Kitui Central, twĩkwenda kũsakũĩwa atongoi. Ehe. Ũsu asya mekwenda ũsakũĩwa atongoi. Nyie nĩ nzĩnĩ nĩtawa Masyũki kuma Maseki, nĩ mũvea. Ruto ako sawa, mashabiki mako sawa. Oh, nĩkwatĩ wasya, wendaa asya wako sawa mashabiki, nĩ mũvea mũno. Na wĩtũma ũtũmani, ndavye wendee na kwĩthukĩĩsya wĩva kana kwĩloela wĩva. Ketha mũno mũno wendee na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM nĩ nũndũ no kameme kasya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩngwenda ũndavye frequency vala wĩkwetye ata na wĩ ngalĩko yĩva. Ndavye, wĩtũma, tũma ũtũmani ũndavye wĩtawa ata na umĩte va. Na etha wendee na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM, ndavye frequency nĩ yĩva ngalĩkonĩ ĩsu. Nĩ Patrick Mũkonza kuma Kaseke Makueni, ngũlĩlye coordinator wa UDA nĩ kyaũ matũkuĩe ithyĩ ta ene nthĩ, nũndũ mũtongoi woo anekalile silikalĩnĩ myaka 10 na tũinona ũalyũku. Na ĩndĩ Bwana Eric, ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩngĩ ya kelĩ kwaku. Nĩkwatĩ nũsũngĩa mũsyaĩĩsya ũsu. Mũtongoi TV Athi River twĩ nzĩnĩ vyũ, ĩkũmbĩ ya siasa nĩ Kaloki Nzangi kana nĩ Butchery. Nĩ mũvea mũno Kaloki Nzangi, wĩthaa wĩ shabiki mũno wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa na Mũtongoi TV. Yu nĩkwatĩ kana wĩthaa wĩ shabiki mũseo vyũ wa Mũtongoi FM. Mheshimiwa, umya glasi tũkwone ũthyũ mumo vaa Nairobi. Ya. Aya. Mũtongoi FM, tũmũkwetye nesa ngalĩko sya Mbitinĩ Kitui 103.3, nyie nĩtawa Mwane Mũsyoka, ĩsyĩtwa ya mũtaa mambĩtaa Kathele. Athimweni mũno vyũ. Aya, ũsu nĩ wa confirm ngalĩko sya Kitui nĩ 103.3, kwĩkwete nesa vyũ. Nĩenda ũmanya ngalĩkonĩ isu ikwetye ata. Kwa masyĩtwa makwa nĩ Joseph Mũthĩni, kama Kasyongo, Kathũlĩnĩ. Nĩtũngĩa kĩsese kya Mũtongoi TV mũvea. Aya, nĩ mũvea. Aya, ũngĩ easya, Bwana Erastus, kethĩa atongoi asu onthe, na ĩndĩ ĩkũlyo, text nĩ kwa bwana, o, nĩkwatĩwe ndaasya ĩkũlyo yakwa nĩ kwa bwana ũsu wa UDA. We eona ta mena sapoti Ũkamba? Nĩ Daudi nĩ vaa Kalama Kanyongo Masakũ. Na ĩndĩ ĩkũlyo ĩngĩ nĩ ĩsu. Director, wasya ata, Madam Kanini? Aya, na ĩndĩ maũtũmani mendee na kũka, nĩenda kwamba kũnenga mwanya Bwana Eric wamba ũsũngĩa maũtũmani. Bwana FM, no kũmĩĩsya o vanini kwa ndaĩa, nũndekea mũthenya nĩ ũmũnthĩ. Na ĩndĩ Bwana Eric, nĩkwatĩ nĩwĩthukĩĩsye makũlyo ma ene nthĩ. Mwanya nĩ waku ũmasũngĩe. Ĩkũlyo ya mbee, nakũlw'a nĩkĩ Ruto ũtokĩte Matũngũlũ, na chairman umĩte Matũngũlũ. Nĩtũthiũũkĩte mũno na Ruto. Actually, Deputy President nĩwambĩie anaenda counties, sub counties. Na tũnaendie Masakũ, twai Mwala, twathi Masinga na twai Yatta. Yu January mwei ũũ, tũendaa Kangundo, Matũngũlũ, Mavoko na Kangundo, Matũngũlũ, Mavoko na Kathiani. Actually, ĩsu yo itinerary yake ya this month actually. Na ve mũvango mũseo ũla ũkwenda ũkaona. Mũvango wĩvo? Ĩĩ, mũvango wĩvo. Aya, sũngĩa ya kelĩ. Ya kelĩ thĩ. Asya ethĩĩtwe silikalĩnĩ kwa ĩvinda. Oh, ĩĩ. Ya kelĩ nĩwasya kana Deputy President nĩwĩthĩĩtwe silikalĩnĩ kwa ĩvinda yĩu ya kuma manyuvwa. Lakini nĩenda ũmũtavya kana the first 5 years ĩla Deputy President maminie ũnyuvwa ena President, nĩmakũnie maũndũ maingĩ manathũkũmaa, nũndũ manathũkũmaa, kĩla mũndũ naĩ ngũsĩ kana they were working as a team. Na ũkasia ĩla ũvoo wa SGR meekĩie ĩmwe, ũvoo wa stima maneekĩa kũndũ kwingĩ, meekĩa kwingĩ, malelũ meekĩwa maingĩ, myaka ĩsu 5. Lakini kuma ĩvinda ya handshake, myaka ĩĩ ĩngĩ kuma 2017 kũko, ĩla meethĩiwe na handshake. Actually, handshake ĩĩ yatw'ĩkaa nĩ kũete andũ vamwe. But unfortunately, ĩla president waendie kwĩtha na handshake na Raila, mayaaĩtha mena ngwatanĩo nzeo kwĩtha vau. Ve o kĩndũ kĩthaa kĩoka, yu wakaĩka etha nĩ handshake. Maĩle ĩko, o Ruto aĩle ũthokw'a vo, Kalonzo akathokw'a vo, Wetangula, ũkethĩa metha na methi ta team, nĩ kana kwĩthe na peace and harmony. But now, ĩla kweethĩwa na kĩu, weethĩa yu nĩvalika, president nake nĩwalika vaa ve Raila mũno, na oolwa kana nĩwathũkũmaa na deputy president, o wĩsĩ maĩle ũthũkũma hand in hand. Kwoou thĩna kwa kuma 2017 kũko, kĩla manashughulikia nũvo wa BBI na handshake. Kwoou vainaĩ kĩndũ deputy president ũnaĩ akũna, na ĩndĩ vooka valika Matiang'i alika ovu, weethĩa no ta ũkũna mawĩa ala makũnawa nĩ deputy president. Okay. Yes. Aya, nĩkwatĩ nĩwavikia na kũsũngĩa. Na ĩndĩ, director, nĩkwatĩte mboso ũthyũmũo mũnini, nĩkenda tũsyokethye, tũendee na kĩlungu. Na tũtambĩte ũthyũ ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, Joyman Mũsilũ yasya, Happy New Year, Bwana Erastus, FM na atongoi asu angĩ. I want to register that OKA is successfully courting Mount Kenya and is a force to reckon with. Then tavya Eric atavye mũnene wake, tũyenda ndeto ila inatũmĩiwe nĩ Bwana Linturi madoadoa, kĩu no tũũneenea, na ĩndĩ nĩ ndeto ila inonekie ta syakwete ithokoo, na ĩndĩ Linturi avikĩa na kwĩkĩwa mbĩnĩ ũmũnthĩ na akũlwa makũlyo DCI, na ĩndĩ twĩtata twone ũndũ kĩkumya mũthya. No twĩthaa twĩneenea kĩu ĩũlũ wa maũndũ asu manethĩiwe maikĩtĩka mũthenyanĩ wa ĩyũa katĩkatĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwendwa mũsyaĩĩsya, mwĩthukĩĩsya, sorry, nũndekea mũno nũndũ nĩvundĩtye ũtũmĩaa mũno mũsyaĩĩsya. Ũmũnthĩ twĩna mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya. Mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nĩ mũvea mũno kwondũ ũtũkwata mbau kuma ĩla twambĩĩe syawa yitũ. Na ĩndĩ nĩtwavikĩa ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩĩ nĩkyo kĩlungu kya mbee kũthi kĩsevenĩ nthĩnĩ wa kameme keũ ka Mũtongoi FM. Na nakwĩa wĩtũma ũtũmani, etha wĩthukĩĩsye radio, ndavye wĩ ngalĩko yĩva na ngalĩko ĩsu mũtũkwatĩtye ata. Ũendee na kumya woni waku ĩũlũ wa maũndũ ala tũendee na kũneenanĩsya. Namba kwosa ũthyũmũo o mũkuvĩ, nĩnzyokethetye na ĩkũmbĩ ya siasa, kwoou ndũkathi vaasa. The world needs more health professionals. The demand for medical and healthcare professionals is on the rise. At the Imperial College of Medical and Health Sciences, we give the best to our students. If your career choice is in the medical and health sciences profession, we are your college of choice. Our professional team of trainers does not just dictate notes, they demonstrate to our students what we teach. Welcome to Imperial College. January and March intake ongoing. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Koteeka nesa kũmũkũnĩa nĩ mĩkwete. Ĩndĩ nake Yombo oka wĩsĩ ũmũnenga masyĩtwa. Nĩwĩsĩ ũndũ ũkũandĩkĩte? Aĩ vundi wa kambyũleta. Nako ku nĩ kau, na kethaa va? Nĩnoonie ũngĩ ũkwĩtwa vundi wa earphones. Tũnyamũ tu twĩ tũseũvaw'a twanangĩka. Kũkwata nĩ mĩkwete ta Skiza tune yaku, vinyĩĩa *812*308#. Goshen Medical Training College, Thika. Ũka ũkwate course sya diploma na certificate sya Human Health Sciences, Applied and Social Sciences, Business and ICT na course sya Food Sciences ta Nursing, Community Health, Hospitality and Nutrition, Baking, Technical Skills ta Beauty Therapy, Business Management, Laboratory Science, Housekeeping and Laundry, Journalism and Media Production, o vamwe na Theatre Technology. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩna syĩndũ sya kwĩany'a sya kũsomethya, na alimũ maitũ mavĩvĩthĩtw'e kũnenga mũmanyĩsyo na ũtũĩka ũla wĩanĩe na ũla ũkwendeka ũmũnthĩ. Wamina kũsomea Goshen no wĩyĩandĩke we mwene, kana ũkatw'ĩka mũthũkũmi ũla ũkũmelelw'a mataa nĩ kambunĩ syonthe. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722799348 kana 0750264044. And the topic is, yeah! Ni unga gani ikiletwa nyumbani kila mtu ana smile? Yes, Raha Premium. Boom! Question number 2. Ni unga gani ikiletwa nyumbani unasahau hata kuna mboga? Yes, Raha Premium. Boom! Question number 3. Ni unga gani ukituma dukani ikose unasikia kulia? Yes, Raha Premium. Boom! Ni unga gani iko na jina la ubatizo? Yes, Raha Premium, aka Kavara. Yeah! Na utamu chicha. That is so obvious. Na kuleta familia pamoja. Haturingi, by the way. Moja kwa moja hadi kitchen. Unawasha moto, unaekelea maji, ikichemka, unaweka unga. Dakika 5, ugali yako ishakuwa sawa. Raha Premium Maize Meal, kwa raha ya familia. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. W'o kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kana Ndũũ vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chula. Wa kelĩ Mombasa Changamwe Airport View Guest House vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Amazon Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kadhi Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop, katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya Voo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana, kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthambasya syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũ, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwĩthĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ naumena yu, na ĩvia yĩkĩe energy ĩsu ya ũthatu ĩsu to a positive, ĩketha ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩka naesya. Nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membolethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũndũ mũtheu ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmeũkũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ndema ũthata. Ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthanga wa mbolela, ene Mbivilia ĩtwĩa nengĩ na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ndekwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona maitũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩĩkwa, stereotypes isu syaĩe. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. The world needs more health professionals. The demand for medical and healthcare professionals is on the rise. At the Imperial College of Medical and Health Sciences, we give the best to our students. If your career choice is in the medical and health sciences profession, we are your college of choice. Our professional team of trainers does not just dictate notes, they demonstrate to our students what we teach. Welcome to Imperial College. January and March intake ongoing. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. And the topic is, yeah! Ni unga gani ikiletwa nyumbani kila mtu ana smile? Yes. Raha Premium. Boom! Question number 2. Ni unga gani ikiletwa nyumbani unasahau hata kuna mboga? Yes. Raha Premium. Boom! Question number 3. Ni unga gani ukituma dukani ikose unasikia kulia? Yes. Raha Premium. Boom! Ni unga gani iko na jina la ubatizo? Yes. Raha Premium, aka Kavara. Yeah! Na utamu chicha. That is so obvious. Na kuleta familia pamoja. Haturingi, by the way. Moja kwa moja hadi kitchen. Unawasha moto, unaekelea maji, ikichemka, unaweka unga. Dakika 5, ugali yako ishakuwa sawa. Raha Premium Maize Meal, kwa raha ya familia. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kana Ndũũ vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chũla. Wa kelĩ Mombasa Changamwe Airport View Guest House vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta, Amazon Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kathi Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya Voo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709970. 00. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtũmĩĩsya na kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Yu nĩtwasyokethya nthĩnĩ wa kĩlungu twende na twĩthikĩse, ndithi ũthyũmũonĩ, nĩkwathĩte kana twasyokethya, Bwana FM, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti, nũkwĩthĩwa ndimũnenga mwanya nĩ kenda o nake avikie na kũkethya yu nĩ kenda twambĩe kuma vau. Bwana FM, nĩ pole mũno nũndũ wa kũkũeka kwa ĩvinda yasa. Yu mwanya nĩ waku nthĩnĩ wa kamera ĩno, ũkethye mũsyaĩĩsya na twĩambĩĩa ona kĩu twambĩĩe ĩũlũ wa mũtatĩlo wa syama sya ũteti. Alafu Bwana Eric, mbĩkĩe simu ĩsu silent tafadhali. FM, karibu sana. Nĩ mũvea, mũvea Erastus na asyaĩĩsya maitũ. Yu twĩ na mũvea mũno nũndũ kwongeleka kwa asyaĩĩsya, yu twĩ na ethukĩĩsya. Tũnambĩĩta twĩthĩwe twendete na asyaĩĩsya me oka, naku nĩ kwĩana kwĩ na mũvea mũnene. Kwoou kwa ethukĩĩsya na asyaĩĩsya, nyie nĩtawa Fred Mbatha. Fred Mbatha. Kwa ũkuvĩ FM. Yu nĩ na ũtanu nũndũ nĩvooka kĩsese kya redio kĩkwĩtwa FM. Wĩthĩa ĩsyĩtwa yakwa yĩ laisangi kũmanyĩka. Nyie nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma siasa, maũndũ ma ũtongoi na maũndũ ma ũteti onthe. Na nĩenda ũthokya mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya waitũ vaa ĩkũmbĩnĩ. Tũkomanaa ĩkũmbĩnĩ ĩla twoona mana, na twakomana ĩkũmbĩnĩ vethĩawa kĩndũ kĩyumaa vo mana. Na onthe ngĩmakethya ngethi sya mwaka mweũ, Ngai aathime kĩla mũndũ. Na twĩambĩĩa o na ũndũ twĩambĩĩte, kana nĩtwambĩĩe mwaka mweũ, na ũũ nĩw'o mwaka wa ũkũni wa kula. Kula yĩ mwaka wa mwei wa 8, kwendanĩ kwa Ngai. Na nĩtweew'a maũneeni me kĩvathũkany'o. Ũndũ wa mbee, nyie ta mũsyaĩĩsya wa maũndũ ma siasa, nasisya mwei wa 8 tũikũna kula, na twakũna, kũkeethwa mũuo. Kũkeethwa mũuo mwingĩ. Nĩnĩsyaĩtye syĩndũ ila situmaa na sietae kĩneene katika ũsakũani, na naisisya nesa syĩmbony'a kana mwei wa 8 kũikethwa kĩneene, na mwei wa 9 kũikethwa kĩneene. Andũ makasakũana nesa na tũimina nesa. Nĩkwatya nĩtwĩthukĩĩsye ũneeni wa andũ me kĩvathũkany'o, na ũseo ũkethĩa ethĩwa ve ũndũ o ũmwe ndonya kũsũngĩa. Nĩenda twambe kwambĩĩa na mũtatĩlo ũyũ ũnaĩ mbungenĩ wa syama sya kĩũteti, wavĩta mbungenĩ nene, na ĩndĩ wathi Senate, nũndũ aheshimiwa me manavikĩa na kũneenea naku, ndĩ ũnakwata mwanya. Yu mwanya nĩ waku, naku tũnenge woni waku kĩ ũtaalamu. Nũndũ wĩthĩĩtwe ũtetinĩ kwa ĩvinda yasa, ũkathũima maũndũ ma ũteti nesa. Na nĩwatu nũnavikie na kũwelwela nesa ayumbe mayũneenanĩsya, na yu nĩwendie nthĩnĩ wa Senate. Woni waku, FM? Ũndũ wa mbee, mũtalatala ũsu wetetwe mbungenĩ, ve kĩndũ nĩthĩĩtwe ngĩsilya nyie ta mũtaalamu, na nĩnambĩĩie kũkyona. Kĩilyĩ ta ũũ, kethĩwa nĩvatonyeka Kenya nĩtũkwenda kwambatanga. Wĩthĩe kethĩwa nĩvatonyeka tĩikethĩwa na kyama kya ĩla kũũmanthwa ũsakũani, na ũsakũani wathela kyama kyu kĩithela. Nĩtũkwenda kũmanya kwambĩĩa kwaka syama. Nĩ kana wĩthĩe ethĩwa nĩ kyama kyeethwa kĩvo. Na ve kĩndũ kĩmwe noonie maisindanĩa, nĩnoonie maisindanĩa nĩkwatye kĩnaĩ nĩ ta clause 8, ta clause 8B va. Kĩnasya ũla ũkwenda kũandĩkĩthya kyama kya siasa, aeke kyama kya siasa, na ayũka na ideology. Na yu weethĩa ve ngalĩko ĩmwe, ve ngalĩko ĩmwe ĩkũleana na ũu, ĩkwasya mũndũ no aandĩkĩthye kyama kya ũteti kĩte na, yani, kĩtaneenete, kĩũngamĩlĩte, kana kĩvangĩte kwĩka ata. Nenda ũkũtavya, mamina ũneenany'a kĩndũ kĩla kĩnesie ũvĩta, kĩnaisye kana ũla ũkwenda aandĩkĩthye kyama kya siasa kana kyama kya ũteti, oke awetete kyama kyu kĩenda kũandĩkĩthw'a kĩkekaa ata. Nũndũ ve Ona ketha ĩvatonyeka, nĩ kĩla manawetaa no ve vandũ kena ũnaĩthĩaa no kĩenda kwĩthukĩĩw'a. Kana ĩyo mũndũ aĩle kũelesya ata ũndũ ĩ kyama kĩkeka. Ũndũ ũsu nĩw'o nũkwenda ũsyoka ũvangwe nesa. Yu tondũ wasisya nthĩ ila syaendeeie nĩmakũlanasya ĩ, etha nĩ kyama ta US waisya Democrats na waisya Republicans. Kĩndũ kĩmwe kĩ laisi ta ũndũ makũnaa syĩndũ sya nza. Syĩthaa syĩ kĩvathũkany'o. Ũkethĩa we nĩwĩsĩ ũithi na ngalĩko ya Democrats. Nĩwĩsĩ ũendete, nũndũ nĩmaeleetye maũndũ maitũ ma nza twĩkaa ũna, ũvoo wa umya wa koti twĩkaa ũna, tũandĩkanaa ũna, retirement itũ ĩthaa ĩilye ũna, ũndũ twatwaa mbesa ũna, ũkethĩa ũu nĩmaeleetye nesa. Na mwana wake makaelesya kĩndũ kĩvathũkany'o. Nĩ kana ũkethĩa mũndũ ailika kyamanĩ ayasya, nĩ wa kyama kĩna, nũsyaĩtye akethĩa yĩĩ kyama kĩĩ kĩkũnaa ũndũ ũna, na nĩkyo kwĩw'a kĩtonya kũenda na syĩndũ ila nĩsilasya. Yes. Yu kwoou, yu maendeeye, nĩnoonie ũndũ wavĩndũka. Nĩnaũsyaĩĩsye mũno, na maendee noonie ũndũ wavĩndũka. We wavĩndũka wekala ata? Nĩnoonie wavĩndũka watw'ĩka wa Azimio versus ala mate ma Azimio. Kana Azimio, syama ingĩ versus UDA. Kana syama ingĩ versus UDA. Na yu ve kĩndũ kĩmwe ta mũtaalamu wenda ũtavya UDA. Nĩmeenda kũthi katika ũvoo woo wa ũandĩki nesa. Azũngũ mawĩtaa drawing board. Yes. Nũndũ ve kĩndũ maneekaa tene. Twasye mwaka ũvĩtie. Nũnoona maithengeanĩsya numbers, ila namba ũkwĩsyĩtwe nĩ mheshimiwa. 110, twasye 120 na 150. Ũkethĩa sitianĩte na andũ ala o vakuvĩ 30. Yu wasisya namba isu nĩsyambĩĩie kũkũĩĩsya. Vate ngũĩ, nĩsyambĩĩie, sikũĩĩtye nĩkĩ? Sikũĩĩtye nũndũ mĩtalatala ĩsu kwanza mũthenya wa mwiso yavĩtie ĩsembete mũno. Kũkwĩa ata? Kũkwĩa ona kau ve andũ manaĩ, ve numbers sinasyaasya ngalĩko ĩsu maya. Namba isu nĩsyambĩĩte kwambĩĩa kũvĩndũka na kũthama. Na yu nũndũ mũseo makathi makekũlya ĩ, syo namba ino sithamie ũneenany'anĩ ũno kana nitonya kwĩsa kũthama syĩndũnĩ ingĩ syũkĩte. Nũndũ yu vala tũendie, yu wasya vala tũendie, ve vandũ vaika ũkethĩa yu tũmĩtaa the battle of titans. Yaani, ala mekuwa mena muscle nĩmambĩĩa kũsindanĩthya we ũla wĩna muscle me vinya nũ. Na nĩenda ũkũtavya nesa, yes, mũsyaĩĩsya waitũ na mwĩthukĩĩsya waitũ, yu wasisya nesa kĩ vau. Na ĩ kĩndũ kĩũtũma nĩenda ũtavya, nũndũ bwana Nzivo nĩ mũthama wa vakuvĩ mũno. Nĩenda ũmatavya, ĩ kĩndũ kĩũtũma wonany'o mũseo kwa UDA. Nũndũ yu wasisya, ve kĩndũ kĩmwe Azimio yĩkie o ĩso. Azimio ve yambĩĩie kwĩw'ĩka o ĩso. O ĩso, nĩwe formally manaendie Kasarani. Na mathi masya, nĩtwambĩĩsya na nĩtũendete. Na nĩkwĩthĩwa twĩla ũneena mbau ĩũlũ wa ila kula sya mawoni. Na ve ĩmwe nĩnonete ya Infotrak. Na nĩtonya kwĩthwa ĩnaĩ yaw'o kana ĩkethĩwa ĩnaĩ yaw'o. Ateo nĩ wonany'o wa kana nĩmekwenda kũthi ĩngĩ katika ũvoo woo wa ũkulũli. Okay. Nũndũ yu maendeea ũndũ maendeete. Maendeea ũndũ maendeete. Ve kasamũ kaya ngwenda ngũmongela o twĩendee. Yes. Lakini yu kĩĩ kya, kĩu kĩnaĩ mbunge. Ĩĩ, ĩĩ. Ve vandũ kĩmatheeangisye. Na yu nĩmeenda ĩngĩ maendo mekũlye, tũtonya kwĩyũmbany'a ĩngĩ ata? Tĩkoka tĩkonany'a kana tĩkw'o na tĩyũsindwa, na tĩyũtw'a tĩnaũngye. Aya. Asante. Nĩ mũvea bwana FM. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ketha nĩ ndwatonyela nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, na tũendee na ũneenanĩsya maũndũ ala methĩwa makĩtĩka mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ kũvikĩĩa oyu. Nĩkyo kĩtumi tũkwasya kana nĩ ngala sya ũteti, kyumwa kya mbee kya 2022. Na ĩndĩ bwana Tangawizi, ndiũka kwaku. Nenda tũlike vaa ve ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, OKA, vala ve atongoi atano. Ve mũtongoi wa kyama kya Wiper, ũla nĩ party leader waku, ve mũtongoi wa kyama kya ANC, Musalia Mudavadi, ve mũtongoi wa Ford Kenya, Moses Wetangula, ve Gideon Moi wa KANU, na ĩndĩ ve ũla ũnokie ũimĩtũki bwana Cyrus Jirongo. Twĩneenea OKA. OKA kyumwa kĩĩ nĩyaisye kana yo nĩ ndũmu na ĩkwatanĩte nesa na yendete nginya 11. Bwana Tangawizi, wĩneena na ene nthĩ na ethukĩĩsya ala makili ala makũeloele, ta wĩ nthĩnĩ vo, OKA nĩ ndũmu ũndũ atongoi makwasya? Nakũtavye Erastus. Ĩkũlyo yaku kana OKA nĩ ndũmu, nĩ ndũmu. Nũndũ wa mũsyĩ woo ũla manaumisye. Ĩla manamwĩie nĩ more support. Their MPs went in support. Monthe manendie support. Na nĩyo ngweta ka difference kala nakona vu ka around 28, 30 MPs nĩ andũ mumĩte o katika link ya OKA. Na nĩsilya, for example, my party leader has been forthright na issue ya kwasya ithyĩ twĩsyoka ĩngĩ kũndũ twaĩ. Nĩtwasapotie 2013. O isu umĩte Azimio, umĩte ODM, because it is just that ODM ĩkekĩwa suti ĩtawa Azimio, nĩ kana ya allow andũ angĩ malike. 2017, twasapotie. Na agreement yitũ na mũnene wa Azimio na mũnene wa ODM yaĩ very clear. Lakini nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na change of, ĩla nzĩtwa goal post. Wĩthengeesya mũvĩla ngo ndũkĩtwaa mwangalĩo ũngĩ, na ũkĩwa ũkũne. Na for that reason, ithyĩ twĩ determined kũthi nginya mwisho. Na I think nona mĩonie ĩla Azimio ya launchwa, I think no Gideon Moi waendie for whatever reason. Ona mũnene wa nthĩ ĩno ndathi, ndaattend, was attending other matters. My party leader was not there. Kũu Mudavadi. Oka nĩ ndũmu. We are there. Na mpaka mbalotini. Mpaka 11. Tuo vau ve kĩndũ kĩnaneenwe nĩ mũjumbe wa Mavoko. Na mũjumbe wa Mavoko, Bwana Patrick Makau, nĩ mũnyanya wa vakuvĩ wa Mheshimiwa Kalonzo. Nĩmethĩĩtwe mayoneka o ĩmwe kwa ĩvinda yĩasa, na ĩndĩ kĩu naneenie andũ aingĩ manonie ta nũtoneeni wa Wiper wa kana Oka makathi mpaka 11, mathi makwate isyo, Azimio ĩkwate isi yake, na UDA ĩkwate isi yake, na ĩndĩ kĩndũ kĩtwaa runoff nĩkĩtonya ĩtha vo. Na ĩndĩ asya atũmĩa ndeto kana vau nĩvo kalekele. Nũkwona Oka tekwenda kũsukumĩĩa vethĩwe na runoff. Tekũthi, ĩtekwenda ũsinda, yenda vethĩwe na runoff. Analyst wa siasa ĩla atwĩweta noweta survey ya Infotrak the other day. Ĩnonanasya ala mũmeta horses. Ĩmwe ĩna 43 na ũngĩ ena 30, I think 30, 38 or 39. Na Oka ĩna 5%, na others mona kĩla menakyo. Isu nĩ clear, na nenda kũtavya nesa. Syathi syĩlyu nginya mwiso. There is no 50, there is no 51. Definitely, ũũ wa 38 kana 39, anwe nĩ kwĩkalya nthĩ 5% meleana. Ũũ wa 43, anwe nĩ kwĩkalya nthĩ ũsu, na amata mekĩte maendeeo moke. Oka ĩvulanĩte vamwe na atongoi ma Mount Kenya. Ndĩthwa ĩ push over. Ndĩthwa ĩ kĩndũ ũtonya ũsukuma ũu. Na nĩkyo kĩtumi naũtavya vano, mũtongoi wa UDA nĩwambĩĩe kũsũnga kawathi kangĩ. Anasya kĩla mũndũ auma kũu, na atie kyama kyake. And that is the reason why Kuria waumie. That is the reason why Kiunjuri had to leave. Martha Karua cannot come close. Nũndũ wa syĩndũ sya mũthemba ũsu. Lakini yu asyaisye nza kwĩthĩa na nĩ kyawetu nĩ analyst. Those are some of the things. Ve andũ matamba kwĩtĩkĩla kwasya identity yoo. Ndwamba ũtwenda kwasya nĩwasovisye. Na mũnene wa UDA, coordinator wa UDA, ve ĩkũlyo ũtosũngĩa nesa. And it's very clear. Akũlũ na andũ ma Matungulu, why the chairman is there? Matumia matathi kunĩke. Because that one should be the priority. Na nenda ngũtavya nesa. Na nĩ aneenwa nĩ analyst vano, asya they should go back to the drawing board, mathi masisye nĩ kyaũ. Azimio, malonjie kĩndũ kyoo Kasarani. A national thing. Wiper did theirs at Kasarani. Where did UDA do their launch? Eldoret. Village. So it create fears kwa andũ angĩ. Ona director nĩ kwĩtha iyo nĩ wia. Nĩwanzongea. Kwatĩa vu, mheshimiwa. Nũkĩte kwaku bwana Eric, o kwenda kuongela kĩla ũkuongeleela vau. Nĩsinonie mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kavinda kala mheshimiwa Ruto ũnaĩ ngalĩko sya Western navikia na kũneena asya kana we nũnengiwe lingĩlĩa. Kavinda kau nĩkwatie aĩ ũmbano wa mathaũ maũmbanĩtw'e nĩ Senator Malala, Mumias Complex. Asya kana we, ona ayũka vaa nũnengiwe lingĩlĩa nĩ Mudavadi. Nake Mudavadi ayumĩlya asya, "Aiee." Na vetha na kĩneene kana Mudavadi no ta ũkũsĩĩsw'e ngalĩko ĩno ya UDA mena Wetangula. Namo masyoka mayumĩlya ĩngĩ masya, aye, UDA, nĩwĩthwa mwendee na kwĩvaasya atongoi ano, na twĩneenea OKA. Kwa woni waku, yo OKA nĩ ndũmu kana yendee na kũvalana? Asante mũno, Erastus. Nĩambĩla vu ĩkũlyo ya ĩtina. Nasisya OKA. Yu ũmũnthĩ ũkangũlya presidential candidate wa OKA ndiũtavya nũ. Nũndũ kĩla mũndũ e o vaumo, mmeasya na alũmu. Lakini ũkakũlya the presidential candidate, nũndũ ũmũnthĩ tũtonya asya mwĩna, Ĩsu nĩ strength kana nĩ weakness? Mwĩna, nĩende, eka imine. Nũndũ one, tũtonya ĩkala na, nũndũ one, ũkasisya mũndũ ta Kalonzo, for example. Kalonzo wasisya, aĩtya kĩvĩla kĩĩ ũkwĩtya, atakasye nĩwanewa, nĩwe watw'ĩka. Ve kĩndũ waweta kĩtawa numbers. Ũmũnthĩ ve kĩndũ mwĩthi mesanĩ, ũkũlya we waĩte kyaũ mesanĩ. Na ekyo no wonaa Deputy President ayasya, ndendaa siasa sya ũkabila. Yake nĩ national, either party yake nĩ, it's, actually it is also international. Nũndũ twĩna, ona twĩna andũ ma diaspora. But now, ũyũ ũkosisya OKA, you for example, setup ya OKA, ve Wetangula wa Western. Wasisya ũla ũngĩ nĩ Musalia Mudavadi no wa Western. Wasisya ũngĩ wĩtawa, wanatia wa mweta? Jirongo. Jirongo, no wa Western. Ĩsu yĩtwa, yu amba ũtwĩka village. Aya, tũke twose ĩngĩ OKA, ve Kalonzo. Na ĩndĩ ve Mwanamũi. Kũu kasisya OKA wĩasya nĩ intact, na ve vandũ ĩsa ũtũtwaa. Ndwolwa nĩ Mũturi, ndwolwa nĩ Karua. Ai, asu, okay, no, sawa, asu mawete, lakini weta andũ ala umambĩĩa OKA ĩsu. Yu kasisya OKA ũndũ ĩvyaa wĩse strong. Twaĩletha tĩsĩ kana OKA kĩla ĩtonya ũtwetee nĩ kyaũ. Na nyie nasisya OKA makĩtĩte o time, nĩ ĩla mbiti yethaa yeteele kw'oko kwendete kĩtĩte ũvalũkaa. Ũndũ wendaa yu tondũ Ruto wendete esĩ kana nũkũtya kĩvĩla na nũkũtw'ĩka president. Ũndũ Raila nake wĩtĩtye e aggressive asya nake nũkũtw'ĩka president. Lakini aa maĩtye meteele runoff. Yu kwoou ũkasisya andũ meteele runoff na mũndũ wendete nginya 11, ĩ 50 plus 1 ĩkethete vo, what can you do? Yu mweteele kana mũketha na ka pact kangĩ ko kũvangwa nũndũ wa runoff mũke mwasya aya, kanewe kĩvĩla kĩĩ. So to be very sincere, OKA ũmũnthĩ ti ũneena. Okay. OKA is not intact. Na we, OKA ona wamĩsisya yo, ona ũkĩtotetea nũndũ we, nũĩsĩ most of, Erastus akangũtavye. Yu ta yu tũsyoka vaa kwa Akamba aingĩ mũno mũno. Andũ aingĩ wĩw'aa maĩtya, mayasya me support, yu me support OKA through Kalonzo. Methaa maenda ũtũmĩwa ĩsyĩtwa yu ya Kalonzo. Nĩ kenda mo mamina kũvĩta, ona ngewa Kalonzo ndĩayawa ĩngĩ. Mayaa, lakini yu ongeze most of the people, andũ aingĩ methaa Wiper ĩsu, makĩtaa ũtetheesya. Yu ũkasisya Wiper ũmũnthĩ tena magavana ana. Ve mũndũ ũkwĩtya kĩvĩla etawa Makau, ve ũngĩ ũkwĩtwa Wavinya, ve ũngĩ noni ũkwĩtwa Waita, ve ũngĩ ũkwĩtwa. Andũ asu onthe ala ve OKA vanewa ũmwe, vau velethava, ĩ OKA yona yambĩa ũtũetee mathĩna angĩ. Nũndũ vau no nginya vethe mũndũ ũmwe. Aya, kũu kĩndũ kĩla kĩngĩ ngwenda ũsũngĩa nĩ ũvoo wa nĩkĩ Matũngũlũ kũtaaendwa na chairman nĩ waku. Chairman ũũ ti wa, chairman nĩ wa National Party ya UDA. No ũmũnthĩ chairman wa Johnston Muthama, he is not selfish. Johnston Muthama nĩmanendaa mambo io kũla meũthi kũasa. Aĩsa ũko kwake. Ndũtonya ũko ũmũnthĩ wĩ leader, nĩwe leader na yamba ũtwaa andũ kwaku. Nĩonekaa wĩ selfish mũno. So, etha nĩ kũthi no kũthi yũka. Na ethiwa kĩla vandũ deputy president. Aya. Nĩ mũvea Bwana Eric. FM, nĩwĩthukĩĩsya atongoi asu elĩ. Ngwĩaa vu katĩ nĩ kenda wĩsethĩa nĩwethukĩĩsya ngalĩko ĩ na ngalĩko ĩya. Naku ũyete woni waku ta kĩũtaalamu wateta ũsisya OKA, mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto. Nĩtwa ũkwenda ngwatanĩo na Musalia Mudavadi na Bwana Wetangula. Ketha nũnamwĩthukĩĩsya ngalĩko sya kũya Western, kavinda kala ũnatwaĩĩsye kambeini syake. Na ĩndĩ ngalĩko ĩngĩ namo, Mudavadi na Weta nĩmolea measya, "Yĩ, ithyĩ twĩ vaa nthĩnĩ wa OKA, na OKA twendete nginya mbee." Ĩkũlyo ĩngĩ, nĩ kenda ũsũngĩe onthe, nĩ ya runoff. Wona OKA te card mathaũkĩte, ũsethĩa nĩ mathi, 50 plus 1 ĩnakwatĩkana, nĩ kenda ũsethĩa nĩ mekata, nĩ mathi in the negotiating table, na kũneenany'a na one of the asu maketha matongoetye. Na vakoe kũmĩla vakatw'ĩka vai na runoff, nĩ 50 plus 1. OKA yĩthĩlawa. Asante, asante Erastus. Nenda kwambĩĩsya vaa. Yu ta mũtaalamu. Ũndũ wa mbee, nĩngwenda ũsyokeleela o ũla ũndũ naũtavya. Atĩ, nenda nĩtũsũngĩe makũlyo atatũ, UDA, OKA, na runoff. Syĩndũ isu nĩsyo ngwenda nĩneene. Yu kwa ũtaalamu. Yeah. Ũndũ wa mbee, bado UDA nĩngũmataa ya kelĩ mathi ũvoonĩ woo wa kũkulũla. Nũndũ wa kĩtumi kĩmwe kya vata mũno. Wethukĩĩsya mũnini wa mũsumbĩ ũla nĩwe ũkuĩte kĩvendela kya UDA mũvaka yu. Kũkovika kyumwa kĩĩ kũsyoka kũu na ĩtina, myaka ĩla weethĩiwe yonthe aimantha ũsumbĩ, vai mũthenya waaneena kũkwatana na kyama o na kĩmwe. Na athooisye atĩĩ, twĩenda twĩthĩwe na kyama o kĩmwe kya Kenya yonthe. Ateo yu kyumwa kĩĩ, yu kyumwa kĩĩ, nĩvambĩĩie kwĩw'ĩka aivĩndũa ũneeni. Yu nĩũtavisya vaa Erastus na mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya. Yu kũvĩndũa ku kwa ũneeni kwĩthĩawa kwĩ mbanga mũno kwa mũndũ ũla ũtwĩe awetaa kyu. Nũndũ andũ ala, nĩwĩsĩ ve andũ meewie na malũma vu. Nĩmambĩĩe ũsaanĩw'a ĩndĩ, ĩndĩ tene mũtongoi witũ ambĩĩe ũtwĩa tĩvĩndũe kĩla tweetie ila syaĩ. We ambĩĩe ũtwĩa tĩvĩndũe nĩkĩ? Na yu andũ manaĩ na, manalũmĩte vo vyũ. Nũndũ nĩmeesĩ ũndũ matiie maweta. Na ũyĩthĩa nĩmambĩĩa kũola, nĩmambĩĩa kũola vinya ũla makwete mũno vu naw'o. Nũndũ kĩla ũnatwĩe, yani, ayĩamini. Nĩ ta wambĩĩie kwona kĩndũ kĩĩ, nĩ ta kyaĩle ũvĩndũa. Na yu, nĩenda ũkũtavya ũndũ mũtaalamu wonaa kĩndũ kyu. Yu mũtaalamu yu, ta FM, akyeneo. Ngelekany'o nĩnenganiwe, na o nake nĩwĩtĩkĩlile kũmĩatĩĩa. Ngelekany'o nĩnenganiwe, na o nake nĩwĩtĩkĩlile kũmĩatĩĩa. Na kwondũ wa ũu, yu UDA nĩmaĩle kũthi katika ũvoo woo wa ũkũla, na makevingĩa rumunĩ nesa, makakũlany'a ĩ, nĩwĩsĩ andũ nĩmanatũaminile na nĩmaneesĩ kana taweta, tĩthaa taweta, na nĩtĩkaa. Lakini yu nĩtambĩĩie kũkũanga syĩndũ imwe, nĩtambĩĩie ũtũnganga syĩndũ imwe ĩtina, tambĩĩa kwĩtĩkĩla nzĩa yĩatĩĩwe na andũ angĩ ala manasya kava tũkwatanĩte. O ti vau tũtenauma vau vyũ. Mbee Kenya yĩ na ũthasyo wa syama. Na ve kĩndũ kĩmwe kĩkundi kya Jubilee kyeekie, tũkĩte kĩkundi kya 2017. Nĩmaseũvisye kyama kyeetawa Jubilee, na kyama kyeetawa Jubilee kyala kĩvo, na kyaendeea, na yu kyama kĩivo. Yu ĩ, na nĩwĩsĩ mũnini wa mũsumbĩ nũnenda kĩndũ kyu kĩnaĩ akilinĩ kwake. Yu kĩla tĩtesĩ, tĩyĩsĩ anendaa ĩ kyama kĩmwe nũndũ wake, nũndũ nde mũndũ wa atatũ. Tĩyĩsĩ anendaa kwondũ wa ũseo wa Kenya ĩ, kana nĩ kwondũ wa ũseo wake. Nũndũ mũndũ ndonya kwĩka kĩndũ kwondũ wa ũseo wake we mwene. Yu mũndũ wĩka kĩu, mũtongoi wĩka kĩu kwondũ wa ũseo wa Akenya, akasya ĩ, twĩenda kyama kĩmwe kĩtonya kũlika Mũkenya na akew'a e mwĩanĩe vau. Wĩthĩa nũndũ ũseo. Lakini yu ĩ kyama wasisye kyama mheshimiwa waweta. Yes. Bado, bado, bado. Na nĩ, yu pe ũndũ mwana ũtavĩte no ngwata vyũ mũndũ yu tĩivinga. Yu bado nĩ pe mistake ĩmwe yĩkiwe. Pe mistake yĩkiwe ĩsu we mheshimiwa waweta. Iyo. Ĩla mavangie yu nĩtenda ũnengane mũnini wa mũsumbĩ atangaase, asye kana yu nĩwambĩĩe ũmantha ũsumbĩ. Ĩla ũndũ ũsu watwawa nza wa Ilovi. Okay, mũndũ ndonya kwona ti tondũ, ĩndĩ nenda ũmũtavisya vaa, na nenda ũkũtavisya vaa kĩ ũtaalamu. Ũsu nũũ? Nũndũ mũndũ ũla wĩ mũnini wa, mũndũ ũla wĩ Azimio, Azimio aũngye Ilovi. Okay, but Nindo, NDC, just 2 minutes. Nĩenda wamba ũmina kĩĩ kya oka runoff, nĩkenda tũke tũneenee kĩu kya mũnini wa mũsumbĩ. Eka numĩlĩĩla vau, eka numĩlĩĩla vau vyũ. Neeneela ũndũ weta ũsili. Yes. O vau, nakwĩa, tũisyaanĩsya, Azimio nĩ Ilovi. Yes. Gideon Moi nĩ Ilovi. Mũndũ wĩ Kalonzo. Na Kalonzo. Mheshimiwa Kalonzo, yu asyaanĩsye vu twene. Ti kwa Oka. Oka ĩ, na ũtavisye kĩndũ kĩmwe kya Oka. Oka nĩmatonyete kũthooesya ene nthĩ policy ĩtevo yĩtawa suspense, na makekala mamaatĩĩe. Na makamaatĩĩa very successful. Na mwesya ĩtheka vaa njĩsĩ. No, that's very true. Tũtawaweta ũw'o. Yu ũsu nĩ ũtaalamu. Na nĩwew'a akũlya, onake wene akũlya ĩ, yo kwĩtha mataaweta mũsumbĩ, na kwĩtha mawetete, kyo kĩla kĩna strength yo, nĩkyo. Ĩ strength yo, nĩmo, yu nenda ũmũsũngĩa, nĩ ũtaalamu. Ĩ, vinya woo nĩ kwĩtha matawetete mũsumbĩ. Moyu. Kuma thaũkĩte kadi syoo nesa. Kadi sya Oka ithaũke nesa. Na nĩenda kũtavya kĩndũ kĩmwe. Yu Oka ĩ, ĩkwĩa timu. Nũtonya kwĩthĩa timu ũkona, ũkethĩa athaũki mayĩsĩkĩwe mũno. Lakini ũ coach nĩwĩsĩkĩwe mũno. Yu Oka yĩilyĩ. Na yu kĩla kĩtonya ũtuma ngwenda kũtavya andũ maikatate kũ underestimate Oka completely. Nũndũ Oka yĩ na andũ atatũ mena itumi syoo ũtasyutĩa kavetinĩ ungu. Mũndũ wa mbee etawa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo wa Musyoka nde kũnindi. Yani, kwĩ vandũ ambĩĩe kwĩyĩelesya, "Ninyie nĩtawa Kalonzo." Kenya yonthe, ũsu nĩ ũndũ wa mbee. Ĩsu tũmĩtaa S katika SWOT. Ĩsu ĩ strength. Strength. Nĩkwĩtĩ ndiawete, twĩthĩle twĩ nao. Ĩndĩ twathi kwa S. Ve mũndũ wa kelĩ wĩtawa Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi vai vandũ ũkwenda kwĩyĩelesya, "Ninyie nĩtawa Musalia wa Mudavadi." Na ve mũndũ wa katatũ wĩtawa Gideon Moi, ũla nĩ mwana-a-Moi. Yu Gideon Moi eka ĩsyĩtwa, yu eka mbaekana na ĩsyĩtwa. Gideon Moi maso makwĩtya ũtongoi wa ũsumbĩ wa vaa Kenya. Nĩngũtavĩtye vaa ngakwĩa, eka kwa Moi na kwa Kenyatta. Mbesa. Vai vandũ vangĩ matonya kwĩtya, mũndũ ũtonya kwĩtya ũsumbĩ aũngye weka. Yu kwoou, ona kũtw'ĩka oka Ĩsu nĩ fact ya Ilovia. Nĩ fact ya Ilovia. Ona kũtw'ĩka oka nĩmatonya kwĩthwa mataaweta ĩ, mo menda kyaũ na mavangĩte kyaũ. Yu atongoi asu na andũ ma kwĩsũvĩa. Na ala andũ wĩthĩaa waĩle ĩkala ũmesũvĩĩte nũndũ na atongoi mena ũito mwingĩ mũno. Nĩ kana nĩngwĩthĩe, nũndũ tĩngĩ no twaneena Ngai. Ĩĩ, nenda kũkwatana. Yes. Na yu mena vau, yes. Yu runoff ve kĩndũ kĩmwe kya vata mũno mwako. Kya vata mũno. Kĩ mwako. Na kĩla mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya waĩle kwĩkala avingũĩte matũ na akavingũa metho asisye kĩĩsa kũthi ata. Na nĩ kyaũ kĩu kĩtawa kula sya kĩĩmanĩ? Nĩenda ũkũtavya kula ya kĩĩmanĩ. Ĩkaweta kwĩ runoff kana kũi runoff. Na kyu kĩndũ kya kĩla mũndũ ekale asyaĩĩsye. Na tweteele twĩw'e mũsumbĩ athengea kwasya, "Yu nĩenda ũvunzya mbunge, na navunzya nasya ona." Na tĩisyaĩĩsya atongoi ma kĩĩma. Na no tũkũivu kĩĩmanĩ. No tũkũivu kĩĩmanĩ. Lakini nye kĩla nĩsĩ, yu nĩkwete mwĩthukĩĩsya no mũsyaĩĩsya witũ wa asya ĩ. Oka nĩlikĩte kĩĩmanĩ. Ndisi atũmĩĩte parameter ĩva ya ũthima. Ĩndĩ yu ĩkethwa ĩlikĩte kĩĩmanĩ, nũndũ ũseo. Ĩndĩ ũndũ kĩĩma kĩkeka. Kĩĩma kĩkaasya twaũngama twĩ solid. Twaũngama ithyonthe twĩ vandũ vamwe. Na mayĩte kula isu syoo vandũ. Moĩta UDA. Na especially mayĩta UDA, kana mayĩta Azimio. Enda ũkũtavya ngalĩko ĩsu ya andũ, twalea ũsiw'a nesa. Mũndũ ũsu ndetha evaasa mũno akũsemba na kĩvĩla. Na ĩketa oka. Lakini yu, ona yu maketa oka yu. Maketa oka nĩ ũtavĩsya va. Ĩsu nĩ runoff. Ĩsu nĩ runoff. Lakini meta Azimio kana meta UDA, Azimio. Vai runoff. Meta Azimio kana meta UDA. Nĩ ũtavya va vakuvĩ 60 ĩũlũ wa 100. Ĩĩ. Vai runoff. Aya. Erastus. Kwa, yes, nĩenda ũsoma maũtũmani. Lakini no ũvuke na kwete kĩla ũkwete. Nĩenda ũthesya kĩndũ atumĩa maneena. Ĩũlũ wa ũmbano ũla ũnaĩ kũya Uasin Gishu, Eldoret. Ona vu nĩtũkũka vau. Okay. Kwa ndaĩa. Bwana FM ĩngĩ ũkunguzia, aelesea point yake. Nĩtũkĩneenea kwa wĩthĩano. Okay. Ĩndĩ ambĩ kũmĩsya vaini. Mwendwa mũsyaĩĩsya na mwendwa mwĩthukĩĩsya, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Ketha nĩ ndũ atonyelela twĩ ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na ĩndĩ nakwĩa kĩla yo Mũtongoi FM, ende kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM, vavikĩa na kũndavya wĩ ngalĩko yĩva, na ngalĩko ĩsu frequency nĩ yĩva, nũndũ ngalĩko sya Kitui na mawĩthyũlũlũko, Kitui na mawĩthyũlũlũko nĩ 103.3 FM. Twathi ngalĩko sya kũũya Makueni na mawĩthyũlũlũko nakw'o nĩ 101.2 FM. Ngalĩko sya Voi, Taita Taveta syonthe, ngalĩko sya kĩsũanĩ ya ĩtheo, no kwĩthĩa na 102.9 kana 102.9 FM. Na ĩndĩ ngalĩko ya mĩtandao, Facebook nĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na twĩ live nthĩnĩ wa mĩtandao ĩsu yitũ ya Facebook ĩĩ ĩlĩ, Facebook ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV Official twĩ vo. Na ĩndĩ nenda kwamba ũsomasoma maũtũmani amwe menyu. Kana mbe kwambĩa na ũyũ ũkwĩtwa Kasoa Obed, easya Erastus, ask the UDA coordinator. It's only Muthama UDA official didn't attend Eldoret. Why? Aha, ũsu easya no Muthama ũla ũtanetha aivika nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu kya Eldoret. Twavikie ũneenea vau, Bwana Nzivo, nũkwĩsa ĩthĩa wĩ mũsũngĩa. Na yu nenda kwamba ũsisya maũtũmani ma 23151, nĩona maũtũmani menyu me maingĩ mũno, na nĩenda kwamba kũmaũlanga wĩsa ĩthĩa nĩ twatamanya nesa. FM ako sawa kabisa kuwa advisor wa OKA Wiper Ukambani region. Ndwanengwa wĩa. FM, majority leader ndaiva, nĩwaandĩkwa. Nĩ Kĩtonga Mũtongoi TV kũu Mũlolongo kwa Makaũ, ĩtwa Ukweli FM anaambia Eric Poa, UDA hawana numbers, ni vitisho tu na kulipa watu ndio waende kwa mkutano yao. Aya. Aya, ũngĩ easya, mbona Bwana FM nũkwete ũvingani ũneeni wa UDA nĩ Dani Vita ena Dora. Ũsya ona towete ũvingani ũneeninĩ wa UDA. Nĩ ngwenda kwĩtha shambiki kĩvĩndĩnĩ kya Mũtongoi FM. Ndonya ĩkwata. Kwĩtha shambiki nĩ kũtũatĩĩa, kũtwĩthukĩĩsya kĩla ĩvinda nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, nthĩnĩ wa kameme kaitũ, na ĩndĩ kũ nĩkw'o kũtw'ĩka shambiki ũla sugu. Na no wĩ shambiki, by the way, wona watũma ũtũmani waku na nĩnawona wĩ shambiki. Nĩ Alex Mũkwenze kuma Mwĩtĩka, ĩkũmbĩ ya siasa yuma Ngala. Asanti. Nĩ Feiyu, nĩthukĩĩsye Mũtongoi TV nĩ ngalĩko sya Kĩrĩnyaga. Kethya atongoi asu na ũitavya Mheshimiwa Tangawizi, timu Oka ĩtangaase mũsimamo, tũikũmĩelewa. Ngotea coordinator na wĩmwĩa twĩ vamwe kwa UDA. Aya, Tangawizi weew'a. Tavya, ũnasya. Aya, Nzomo, tavya atumĩa. Ndĩkĩlĩ na mbosoma motũmani. Nzomo, tavya atumĩa asu elĩ mevu katĩ wenyu mathengeanĩsye maiki syoo kanyw'anĩ nĩ kana tũmew'e nesanga. Ĩndĩ nĩkwate thĩna ũsu nĩwathĩnĩkĩwa nĩ Bwana Charles Vivi wasya wĩ sawa. Nĩtwa Joel Katonga Mũthui, nĩthukĩĩsye nĩ Ũkamba wa Kitui Mĩngũanĩ District. Aya, ũsu nĩ mwĩthukĩĩsya wa FM. Nĩ mũvea mũno kwa ndavye frequency, nĩ kana wĩse ĩthĩa tũtambanĩtye nesa. Paul Mwimbĩkĩa, Mwimbĩkĩa, wĩtawa wĩndĩ? Paul Mwimbĩkĩa, nĩ Nairobi. Ngũlĩlye mũtongoi ũsu wa UDA Masakũ, maita sera syoo maiwetaa maũndũ ma corruption. Kya kelĩ, matete kũta sera syoo mateũweta ateti ala angĩ. Na ĩndĩ Bwana Nzivo, nĩwate kĩu no akĩkĩa akilinĩ, nũmũsũngĩa. Nĩ Tom kuma Kibwezi, nĩmũkwetye nesa, o karani nĩ mate nũũ, kana yonthe ĩkatw'ĩka ya Azimio? Aya, ũsu nĩwakũlya ĩkũlyo syo. Kana oka yonthe ĩkatw'ĩka ya Azimio. Tangawizi atwĩe maendete maka leveni. Nĩ Benjamin Kyalo, nĩ mũsyaĩĩsye mũno, nĩ ovaa Kalama kwa Mũtaki, kwa Mũtaki. Mũtongoi FM nĩ Francis wa Kasolo kuma Kyase. Aya, ũsu ambĩa ngalĩko ĩsu Mũtongoi FM yĩ sawa. Nĩ UDA nginya tũvĩte. Ũsu na nandavya etawa ata, ĩndĩ ambĩa UDA nginya mavĩte. Vamwe ngalĩko sya Thĩka, UDA Ũkambanĩ, ndĩvosa kĩndũ, nĩ mwĩsũkũũe wa Kalenga. Aya, ũsu asya UDA Ũkambanĩ ndĩvosa va kĩndũ. Kethekai mũno, mwĩ studio yetu aketheka. Na ĩndĩ, ye, ndũkaumane. Ti ũseo. Erastus Twenda Mũtongoi FM. Okay, okay. Aya, ũtũmani waku nĩnakwata mũndũ wĩ Januarius kuma Wote Makueni. Na ĩndĩ, nĩnzyokete na kũsoma motũmani ma YouTube. Yu nasyoka ĩla ĩngĩ nĩsoma motũmani ma YouTube. Semba vau YouTube nĩ Mũtongoi TV/FM. Mũtongoi TV/FM official. Na wĩ subscribe. Nũkwona twĩ live. Nĩngwĩthĩwa ndisoma amwe ma motũmani menyu. Na ĩndĩ ngalĩko ya Facebook pia, nĩngwĩthĩwa ndisisya motũmani ala mwendee na kũtũma. Endee wĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Bwana Eric, kana mbĩe naku nũndũ naiwa tei wakũlangwa makũlyo maingĩ mũno. Tangawizi titaĩ vaina ĩkũlyo wakũlw'a. Lakini ve ĩkũlyo ya oka ĩlike Azimio yonthe. Bwana Eric. Yes. Ve ĩkũlyo yakũlw'a ya chairman ndanaĩ mũkutanonĩ. Ndio ve mũndũ akũlya. Chairman nũnaendaa kwĩtha mũkutanonĩ, lakini nũndũ wa kĩtumi kĩtatonya kũepukĩka wethĩa ndatonya kũvika mũkutanonĩ ũsu. Lakini nũnatũmĩte apology, na Mheshimiwa Mũnyaka manaĩ kw'o, mai ma represent o ngalĩ ĩno ya Lower Eastern, na atongoi angĩ aingĩ manaĩ kw'o. Na kĩla ngwendaa ũneena ĩũlũ wa ũmbano ũsu nĩyo masya ĩsu launch ya Gideon Moi ĩ Nairobi, launch ya Azimio ĩ Nairobi, lakini launch ya Deputy President ĩneekiwe na kũu Uasin Gishu. But that was not a launch. Ĩsu ĩnaĩ kũiũnengwa mwanya na andũ make ma Eldoret, kũla umĩte, kũla ũsyaĩtwe. Uasin Gishu County. Na kũya Uasin Gishu County. Anaendete we anameta, na anamea enda mamũthasye. Nũndũ tene andũ maasya Deputy President wambĩĩe campaign. But yu endaa anewe mwanya, ndaaĩsa ambĩĩa campaign Deputy President. Nĩndĩ yu kĩinganie yu, na ĩmamũnengie mwanya, na athi ekala na mamũathima, na mamwĩa enda nesa yu, ũketye kuma weta Ilovi, no tũkĩte Ilovi o yĩu, tũke twĩthingithye naĩ mũno, na launch ĩkekwa Ilovi o yĩu. But vaya ĩkĩto kĩtonengwa mwanya, nĩ kenda athi na athimwa, na ewenda nesa. That was all. Na mamwĩa ona ndũkoke ĩngĩ. Yu eka ambo deal na andũ aya angĩ meta kĩ Molise, ũthũke Ilovi, anywhere. So he has been blessed, nĩwathimiwe, na nengewe no the kũu, baika confuse kwĩka kyu na kĩndũ kĩĩ kĩko na angĩ. Nũndũ onakwa ndiĩtye kĩvĩla naendie mũsyĩ. Namboi namea nengei mwanya na manenga. Na ende nathiĩte kũla kũngĩ. Kũu that is actually what is normally done, and that is what he has done. Okay. Kũu nĩwaneenea kĩu kya Eldoret. Nĩendaa nake bwana Tangawizi vaa mheshimiwa. Twĩneenea ngewa ya Eldoret, nĩenda tũmĩkwatany'e ona Oka na Azimio. Wateta ũsisya Azimio nĩmakũnie kĩu kyoo, mũtongoi wa ODM bwana Raila Odinga atangaswa kana nĩwe ũkũkĩlya kĩvevelo na nũkũkitĩa ũsumbĩ, na kũnethĩtwe na nzeke nũkũkitĩa kana ndokitĩa kana nũkwasya mũndũ ũngĩ tosha, nũnaisye nũkũkitĩa ũsumbĩ. Twoka ngalĩko ya UDA, Mheshimiwa Ruto nĩwendie ngalĩko sya Eldoret, na avikĩa na kũnengwa lingĩlĩa nĩ atumĩa ma mbaĩ ĩsu ya Kalenjin, aumaale vaa nza, akevaasya andũ, na mamwĩa, "Wĩsyoka ĩngĩ, si ũkasyoka wĩ mũsumbĩ, enda nza, umaala, ũkathi ũkamanthe kula." Ĩndĩ andũ yu mayĩkũlya ĩkũlyo, "W'o mũvango wa Oka nĩ wĩva?" Nũndũ kũvikĩa ũmũnthĩ, mayesa ũtangasa ũla ũkũkitĩa, ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya Oka, na mũnini wake nũ. Na ĩndĩ wasisya ngalĩko ĩsu ĩngĩ, asu angĩ nĩmatangasie. Bwana Tangawizi, twĩneenea kĩu kya Eldoret na mũvango wa Oka. Bwana Erastus, siasa nĩ perception. Ti ndũkwenda tĩvindĩsye. Nĩ perception. Ũkwĩka kĩndũ ũu, ndũnindi ũtũtavya ũkĩtwa, nendete kwona tata anenge lengelea ya kũthi kwĩtya kula. Ithyĩ akũni ma kula twĩthĩaa twĩ na perception yitũ ĩla twamanya. Kũu, director wa UDA no watata kũtetea mũno ngewa ya atumĩa. Ĩndĩ perception yamina kumalũka, nĩumalũka. Ona weketha nĩ statement, ona weketha tuo manenda kwĩka. So about Eldoret na kũndũ kũla kũngĩ isu, tumĩle ũu. Oka. Definitely, they, no lazima maketha kwĩthwa na mũtongoi woo. Na ve kĩndũ kĩmwe nawetea vano studio. Yes. Kĩndũ kĩno kya kwĩthwa wĩna andũ, wĩna strikers itano. Strikers itano syũngamĩtu, na ndwĩsĩlĩ kũlikana monthe, nũkwona mae, monthe, nũona kĩla ũmwe aitũlĩlanga wake wanzanĩ, ala ethukĩĩsya na asyaĩĩsya ma mũvĩla. Ũkĩte kwĩtha nũona monthe maitũlĩlanga. Isu sends a real confusion to tactics sya timu ĩĩ ĩngĩ vayo. No twaneena vano, ngew'a twaneena, twineena Azimio, twineena ninio. Oyu, ala masyaĩĩsya mũvĩla tendete the last leg ya Premier League. Na tũtimu twa twendete relegation. Na AFCON nĩyambĩĩa ũmũnthĩ. Ĩĩ, na AFCON yambĩĩa. Cameroon yasinda, by the way. Yu, tũtimu twa kwona vaa twendete relegation. Tũkimaa matimu aa manene. Oyu, season ĩsu twĩ nginya table yavĩndũka. Siasa nĩ ya siasa. Kũu nĩkwĩte atĩ, o keno, ũndũ nona ĩyoswa tetekw'o, nĩ lasima kĩndũ kĩu ũsisye naaũ ala mena Oka ĩsu. Asu nĩ andũ mesĩ. Na nenda kũtavĩsya vano, kĩtumi kĩla ũkwona Oka ĩ hesitant. Na me hesitant mũno. Onethĩa nũndũ nakũlw'a kana makalika, ona matwĩka, vala twĩthi tũkathi ithyonthe. Na vala tumtali, onethĩa nĩva tũkathi ithyonthe. Na agreement, vaa tĩendie katika bill ĩno, probably wĩte kũtha agreement ĩsu ĩno nĩkwa, ti lazima ĩke kwa after. Kũu tĩkatĩra ũtembe mũno run off. No tĩle kwĩthĩa kwa run off, lakini wĩte kwĩthĩa nĩwamba kũ feel the effect we mwene. Ũke, wĩte kwĩthĩa, ethĩa nũũsinda, ũtinĩe ũsindi, lakini ndũsindĩte. Nĩ kana your senses, ndwene, kĩla kĩendeeo yu nĩ aũme aa kwĩkũna kĩthũi, na angĩ makĩkũna kĩthũi. Ati nitafanya hivi, nitaifanya hivi. Lakini ve vandũ ũvikaa kuranĩ, ũkathi ũkesa kwĩtha wĩnini kura veva. Kula ĩmwe, nĩyo wenda. Ona ndwenda kula itano kana thanthatũ. Na yu kamba ũsisye kula ĩsu vala ĩkuma vaa ũkesa kwĩtha, vĩngũ vandũ ũmĩona. Nĩ kula ĩmwe ĩkwendekana. We have a strategy, nũndũ nĩ wana wasete na strategy. Na strategy itũ nĩ ĩsu ĩtekũna tate strategy. We will keep quiet, we will keep them in suspense. They will keep on following us. Ĩla ũnonaa manambie ĩkala, mana ome asu manambie ĩkala, mananze tienda mũndũ. Tienda mũndũ, tenda kĩama kĩmwe na kĩĩ kĩkethaa kĩlĩ ũndũ na. It was just a threat. Mesie kwĩkala reality, mesa kwĩthĩa we need coalition. Nye mavinda maingĩ nĩnziasya structure ya UDA. Ou, nganzia structure ya UDA, ũkesa kwĩthĩa ĩna athaũki aingĩ, athaũki mevo, lakini tactician, ma tactician maivo. Ndũkatete ũkengwa nĩ mũndũ kula sya Kenya, kĩla kula yonthe ĩ Kenya ĩ mwene. Go to Coast Region, ũkathi kwĩthĩa kula ya mwene. Right? Ndiweta masyĩtwa ma andũ, lakini nenda kũkũlya ma MP ala me katika UDA nĩ kwete kula sya Coast Province katika UDA. That's a question. Kula sya Kĩĩmanĩ syĩ ene. Na ĩla ene menena, no kwetha matevo makanena, eka kuwa tina percentage na, tina percentage na, tina percentage na. For example, ngavana wa nini, ngavana wa Kirinyaga nĩkwete kula sya Kĩĩmanĩ kula kwa UDA. We should think that. Kula sya Ũkamba, for example. Kwĩ ene. Na no ũtavyu, ona wathi kũsisya mbũi sila sya kũsumalĩte kĩũnĩ, ũthi kwĩthĩa ve mbũi ĩmwe tongoesya ingĩ. Mbũi. Ona tũnyamũ tũngĩ twa kũũ nthĩ twĩtawa nguku. Ũthi kwĩthĩa ve nguku ĩtongoesya, na watina nguku ĩsu nũkwona ingĩ syanalĩkana, ũkesa kũthanĩsya vala siendete. Okay. Kũu ndĩkatete kwasumĩka kana atĩ ũkoko tũtavĩtye mama mboga, na wheelbarrow, na nini, na nini, and we will buy that. Ũkaneena na withi, na mũtongoi waku, ta kwaĩ kwenyu mũsyĩ, ayũkĩla kwakya imwĩta, na imwe, tithi ũndũ ũna. Na ngawa ithela. Okay. Nĩ mũvea mheshimiwa. Bwana FM, nũkĩte kwaku twĩneenea ngewa yaku. Wĩna, ũna kĩnguzĩa kĩu kya Eldoret. Na ndĩsĩ kana wĩna kĩndũ kya kwongelela ĩũlũ wa ũmbano ũsu ũneethĩwe kw'o. Bwana Nzivo vaa atwĩa kana sio nayo kyathĩ kya kũkunũla kwĩwa umala ũkaetie nĩ kula. Nake bwana mheshimiwa vaa ayasya kĩu kĩnayo kyathĩ kya village. Anatwaie kũya village. Na nĩ kĩndũ kwonany'a ũte naĩ mũseo kwĩanana nake, kũtwaa ku Eldoret. Ĩndĩ ti kũete Ilovi. Bwana FM, wĩna kĩndũ kya kwongelela vo? Nĩna syĩndũ ila sya kwongela. Ongela. Kĩndũ kya mbee ĩ, ũu wew'a mheshimiwa waweta. Na tĩwetete ũndũ ũsu vaa ĩũlũ wa mala 10. Ũndũ wonaa ũteti nĩ kũthaũka na akili sya andũ. Na andũ kĩla moona, yu andũ kĩla masisya na metho na moona, nĩmekĩaa ũndũ kĩũmini. Na kĩla kĩ vaya Eldoret, nĩ ũtavya nesa, yu eka, yu okay, mũndũ wĩ kwa UDA ta mũnyanya vaa, mheshimiwa, nĩũkũtavya ĩ, ĩkyu kĩnayo kyathĩ kya mũsyĩ kya ũtũinĩ. Lakini Akenya ala angĩ onthe, nĩmekĩie kĩndũ kyu ũndũ kĩũmini akilinĩ kwoo. Na mekĩie kĩyasya ata? Yu nũndũ we ve kĩla vate ngũĩ. Ve kĩla we vate ngũĩ, we, kĩu kĩnaminasya. Na matonya kwĩthwa manavangĩte. Twĩtwaa o kĩndũ ũtũinĩ, mũtongoi ailĩlwe moko, na atumĩa ala ma mũsyĩ, na ithyĩ aketie ũtongoi kũndũ kũla kũngĩ. Lakini Mũkenya nake nũsyaĩĩsye, nũndũ kĩndũ kyu Mũkenya aĩle ũkwĩa kana kĩinaĩ kĩndũ kya ũtũi. Nũndũ wekya metho vau, nũkwona andũ maumĩte o Meru. Wekya metho vau, nũkwona andũ angĩ maumĩte Mombasa. Wekya metho vau, nũkwona andũ maumĩte sehemu ila ingĩ sya Kenya. Ũkethĩa kĩndũ kyu nĩkyekala ta ĩĩ, vate ngũĩ yu, nĩwathi kwambĩĩsya ũndũ wake. Na ambĩĩsye yu, ambĩĩsya ta wambĩĩsye ũtũinĩ. Ũsu nĩ ũndũ wa mbee. Yaani, ti ũndũ kyo ti ũndũ kĩnailye, lakini nũndũ andũ mekwĩsilya kĩnailye. Na kwĩ ve syĩndũ ilĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ũndũ kĩndũ kĩilye, nũndũ andũ mekwĩsilya kĩndũ kĩilye. Yaani, katika economics, twĩtaa kĩmwe normative science na kĩngĩ positive science. Now, ũndũ wa kelĩ, yes, ve kĩndũ kũkwĩw'a andũ meũkũlya, ve andũ ethukĩĩsya na asyaĩĩsya maitũ, ve kĩndũ meũkũlya UDA, na nĩngwenda mheshimiwa wake noti vandũ nũndũ neethukĩĩsye mũno ũmũnthĩ nĩ ta ngwĩw'a ve vaimbeane ta UDA, ona kau ve mwĩthukĩĩsya wambĩa, ndisisye wĩthĩe no ũmũnthĩ. Vai vena thĩna. Syana icio nthĩ nĩ sitũ. Nũndũ ningĩ nĩ yake. Yu kĩndũ kyu kwĩw'a asyaĩĩsya na ethukĩĩsya maikũlya kya mheshimiwa Mũthama. Nĩwaĩle kwĩkũlya, ĩndĩ mwa andũ asu mekũlya kyaũ? Mo mekũlya kyaũ? Nũndũ ũkw'o mambĩĩsye ku mekũkũlya atĩ, mũsyĩ. Na mũnaĩ mũsyĩ, kũya matũngũlũ. Atumĩa toka nĩkĩ? Na, okay, na ĩyo kwĩ na lounge, tũtumĩa tũtamwona nĩkĩ? Nenda ũtavya UDA ũndũ ũsu ndũũmini kwa andũ ala ũkua maikũlya. Mekwete ũkũlya, we Mheshimiwa Mũthamaĩ na mũnini wa mũsumbĩ ũla nĩ wa UDA. Mwa andũ asu nĩmakwete ũkwatĩanĩa. Nĩmakwatĩanĩe nthĩ. Vai kũemanwa maneona, ona vai kũemanwa maneew'a, lakini andũ nĩmekalaa o twĩsyũka vala vandũ. Akili sya andũ nĩmekalaa maisisya syĩndũ ũndũ silye, na mayasya syĩ nini ũna. Kwoou, Mheshimiwa, nyie ta nĩ analyst, ve syĩndũ imwe tĩsyĩtaa ũtao wa mana, tĩtakũlĩtye na tĩtaĩvĩte. Na nĩw'o yu ũsu ũkwĩw'a mbee asyaĩĩsya na ethukĩĩsya maikũlya, ĩndĩ mũtongoi waitũ, mũndũ wĩ Johnson Mũthama, Mheshimiwa, ĩndĩ meona Ruto nesa ĩndĩ, vau ve kũlya vu. Okay. Ngasũngĩa. Wĩminũkĩlya? Oka. Yes. Wĩ na syĩndũ ilĩ, waiweta syĩlĩ. Ehe, oka ĩ kyaũ? Yu oka ĩ. Ve kĩndũ kĩmwe kya vata nũndũ mambĩa nĩ matae. Nĩ oka nĩendee na mataa mana. Nĩ mataa, nĩendee na mataa mana. Yu oka nĩmekwenda ala maũmbano ma boardroom, ala maũmbano ma nyũmba nthĩnĩ vandũ mevingie. Makulũle strategy yoo nesa. Ve kĩndũ kĩmwe mekĩte nesa. Ve kĩndũ mekĩte nesa. Tangawizi atwĩa mena strategy. Ve kĩndũ mekĩte nesa. Ve kĩndũ mekĩte nesa. Yu kĩndũ kĩmwe mekĩte nesa nĩ kwĩkala ũu mateũweta mũsumbĩ. Nũndũ yu kwĩkala mateũweta mũsumbĩ, ĩsu nĩyo ĩ point kwĩanana. Na ngũtavisye kĩndũ kyu vaa kwambĩĩa, na ngũtavisye mbaika. Na mayũtuma andũ matatoloka. Ĩthukĩĩsye ngũtavye ũndũ nani, ĩthukĩĩsye ngũtavye ũndũ, mũndũ wĩ Erastus na mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya. Kĩndũ kĩu kua kĩiwetwa vaa nĩ mheshimiwa, ti kya ngũa na ti kya ũvũngũ. Atĩĩ, kĩla andũ wonaa ve mũndũ woo methukĩĩasya. Na meĩkaa na saa ila sikesa ũvika yu. Ĩla twĩsa ũvika mwei wa katano nesa, Eric, Erastus tikekala vaa. Na Eric na Tangawisi. Tũkoka twĩkale o vaa, tĩkũlye yo mwĩĩw'a ata. Tasi, nĩwie ngania asyona. Nela wowia, ne nũwi, wonie kũilya. Nũndũ yu ta yu ũkasisya ĩyo Eldoret. Kũ kwĩ andũ anini kana me aingĩ? Kwĩ andũ aingĩ. Nũndũ wake? Nũndũ mwana ũla wĩ vau nĩ woo. Na kyama kĩla kĩũneenewa vau nĩ kyoo. Na me vu nakyo. Vu ũtũinĩ. Na nĩkyo kwona maumĩlile nũndũ nĩmekwenda kwĩthukĩĩsya mũndũ woo easya ata. Na we mũngĩ akĩtie ũvĩtũkwa no ndeto. Na of course, mũndũ nĩwaĩle ũsunga ndeto syake. Akĩtie ũvĩtũkwa nĩ ndeto, ewie mũyo mwingĩ, ndeto syavĩtũkaa, na aasya kana vai mũndũ waĩle ũngama na kyama kĩngĩ. Ũndũ ũsu twaminie. Ũsu Linturi ũneenea. Ĩĩ, twaminie 91 paaya Kasarani. Na tĩisyoka, ona kyama kyu kĩmwe wĩw'aa UDA mayĩtya. Twavĩtũkie vu tene mũno. Yu kĩndũ kĩla twenda kwambĩĩa ũsisya, ve kĩndũ ngua asyaĩĩsya maineena vaa. Kĩndũ kĩla twenda ambĩĩa ũsisya, nĩkwatya ũta nĩw'e mheshimiwa whatever. Nũndũ tũla twama tũnini ũkwĩw'a ũkama kambĩĩe mbaĩnĩ vaa, ũkae kanini, ũkae kanini. Nĩtwenda ũsisya, w'o ũndũ ũsu tikasyaany'e naw'o ata nũndũ ona kau ve na ũthasyo wa kwĩthwa twĩ na syama. Navo ve vandũ tũtonya ũthi ũkethĩa kĩla kĩlani, eka community, kĩkethaa na mbaĩ yakyo, na twavika, I mean, kĩkethaa na kyama kyakyo, na tũivika vandũ yĩthĩa ĩ Kenya kĩ wai wa mali, na kĩ kũthi ngalĩko ĩmwe, nĩkwata yĩanĩkĩte. Okay. Alright, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, tũendee na kwĩna kĩlungu, tũendee na ũminũkĩlĩĩlya, na tũtaminĩte, ve o kĩndũ ngwenda tũneenee kĩnaneeniwe ku nĩ Senator Mithika Linturi, nĩ na makũlyo vau o kwa ndatĩka ĩmwe. Eka namba ũsoma maũtũmani o kwa mĩtũkĩ ngalĩko ya YouTube. YouTube nakwĩa nĩ Mũtongoi TV/FM Official. Na nĩenda kwambĩĩa na mũndũ ũkwĩtwa Ezekiel Mũtungi. Oka mena kĩmbithĩ kyaĩle kũmakya Azimio na UDA kĩĩmanĩ matonya kwĩkĩa Oka leadership than any other. Mwana Kilonzi Ilovi. Nĩmweew'a ũtũmani wa mũtumĩa ũsu. Carlos Mutinda, FM kwa analysis wĩ sawa. Both UDA maendee ũtheesya nguma syoo. Ehe. Josephat Kimolo nake asya, nĩ ovaa kea, nĩendee kwĩw'a maũvoo nesa. Asante. Senior Printers, nĩ Senior Peter Athi Ward Kaungũnĩ. Kwatĩ kũ nĩ kwaku. Ngũlĩsye MCA wakwa Tangawizi, what is Oka waiting to declare their presidential candidate? To me, they are planless, just buying time to join the winning team. Aya, nĩngũka kwaku ũsũngĩo ũsu. Oka as also Kabogo, Karua na Mũturi. Ũsu atwĩa Oka ĩ na nginya Mũturi na Karua. Ũngĩ nake asya, "Tangawizi, you are talking. I'm really pleased by your argument." Aha. Ũsu etawa Eric Makove. Na ĩndĩ Sami Mathenge nake, ĩno nĩ YouTube, Mũtongoi TV/FM Official. "Tangawizi na kuona tuwakilishe vizuri." Nĩ kwasya ũsu wa kũya mũsyĩ. Aya, Sarah Kilonzo nake easya, "Eric, wacha chosha tafadhali. After handshake, Uhunye ndio amefanya kazi mob." Aneenea kĩla waisye ngewa ya ũthũkũmi. Ũsu nĩ mwandu, bwana etawa ata, Sarah Kilonzo. Aya, ũngĩ nake asya, "Finally we are there. Happy New Year. The new year is still new." Sawa, Sarah Kilonzo. Na ĩndĩ nenda ũsoeka ndĩsome wa mũthya nĩ kenda mũsũngĩe na twĩminũkĩlya na ũneeni ũsu wa Linturi kũya. Ũno easya, alafu ku Garissa ni aje? Okay, nĩ sawa, mũndũ ũyũ wa mbua Kalai. Garissa nĩtũkwatya, Garissa twĩ kũvyũ. Na ĩndĩ Tangawizi, kanambie naku ĩũlũ wa ĩkũlyo ĩsu wakũlw'a. Senior Printers nĩwakũlya, lakini no amina. Nũndũ asya. Nakũlya mwetele kyaũ? Ĩĩ, akũlya tetele kyaũ? Masya mwĩ buy time nĩ kenda mũthowe nĩ winning team. Lakini ndikwĩsilya kana ve any deadline, aĩ deadline ya presidential. Kana nĩthawa ĩyo, no kwĩtha ndasomete act ya election. Vaingwa vandũ ũtatangasĩla as long as kwa andũ meka ũmũsukuma. Ĩĩ, mekane na haraka. Kũu, no, senior printer asaundi o ta wa OKA, asyoka asaundi o ta wa UDA, asyoka asaundi o ta wa Azimio. Lakini vala wĩ na alũme. Nĩ mũtaalamu. No mũtaalamu. No mũtaalamu. Mũtaalamu. Na alũme. Nĩkwĩsa kwĩthĩa, nĩkyo kĩtumi ngwasya atĩ ĩtonya kwĩthĩa no strength. Ĩtonya kwĩthĩa no strength ya nini. Na kĩla ũkĩtaa strength kwa mwana mũndũ ũngĩ ĩtonya kwĩthĩa nĩ weakness. Okay. Alright. Na ĩndĩ, nĩwatĩ vai ĩkũlyo na kũlwa. Nĩendaa ũsũngĩa o kĩndũ. Nĩkũlasya kana ũvoo wa Mũthama, nĩw'a FM aweta mũno, na asya kana Mũthama mbee aĩtye kĩvĩla kya gavana kya Masakũ. Kyu kĩndũ kya mbee. Nũtangasĩte already we. Nũtangasĩte kana nũkwĩtya kĩvĩla kya ũgavana na kyama kya UDA. Number two, Mũthama nĩ strategist. Syĩndũ imwe, yu ta yu, for example, etha nĩ kwĩka kĩndũ, yu ta manyĩwa mheshimiwa vaa anena, ve syĩndũ itethaa na timeline. Etha nĩ kũthi vandũ, etha nĩ DP kũi vandũ, vethaa na mũvango mũseo ũla wa kũthi. Kwoou Mũthama kau ngwendaa ũsũngĩa kala kasya ndeoneka vau, DP ndeoneka ayũka vala ũsyaĩwe. Mũthama nũndũ we chairman wa UDA, Mũthama actually ona mũno mũno endaa wĩthĩe kũendetwe ku kũasanga, ndakoneke ta, okay, selfish. Kau ko ngwenda ũsyokeleela. Aya. Nũndũ FM wakaweta. Aya, ndimina, ndienda ũnena ka mwiso, ũtananena, nũndũ wanena mũno. Ve vandũ ngwenda ũmũsenzya vanini. Nĩendaa asya kana Raila ũmũnthĩ kwĩtya ũsumbĩ wake wona mathanganya me nthĩnĩ. Na kĩvĩla kĩu kwĩtya kya president, ve syĩndũ imwe andũ maĩle isisya sya law. 1982 nĩwendaa ũvĩndũa silikalĩ Raila ũsu. Kwoou no twĩsĩ tũikĩaa ũkethĩa tĩkĩo vathei. Namba, nĩwookie ĩngĩ ĩla walikile KANU, nĩwalikile na alika enda ũlika vu atw'ĩka secretary general na amyananga na oka ĩngĩ aneeapisha we mwene. Deputy president ĩla waĩ na president nĩwaendie Hague president. Nĩla president waendie Hague amũnenga mĩio yonthe ya ũtongoi. Nĩ ũtavĩke kaĩ Raila wanengiwe mĩio ĩsu ona Uhuru president atũaku. Ethĩa mwana ũsu atũie kũu. Nĩkĩ? Nũndũ ndesa ĩkĩwa nĩ jeshi kũnengwa si. Na ye, mũndũ avĩndũa treason, mũndũ avĩndũa silikalĩ, to be very sincere, na ũsyaĩĩsye. Na ũkoni andũ ata matesĩ, ona ma kĩĩmanĩ no mesĩ. Nĩmesĩ kana Raila, ũmũnthĩ, he cannot be the president of this country. Reason, nũndũ wa syĩndũ isu weekie, ila itatonyeka. Namba ya mwiso. Yes. Raila yu vala ũvikĩte yu. Nũvikĩte vandũ ũkethĩa, ona nũona ũndũ aine no kona ombo sya ingĩ itambya akaemwa nĩ ũta. Yani tĩkaumĩsya mũseo ũũ, tafadhali. Na tĩkwatanĩsya na kana kake ta wa Ruto, na ũsu nĩwe ũtĩsĩ ũtonya ĩtha mũsumbĩ wa Kenya. Nũndũ nĩ energetic. Na ĩ mũndũ na sera nzeo ĩtonya ĩtha ĩtũtea. Asante. Aya, ve kĩndũ kwenda weta mheshimiwa Kochola? Kĩnola. Aya, nĩ kyaũ? Nenda tũminũkĩlĩlye nĩ ũsu wa Linturi. Ĩĩ, nenda kwasya atĩ, mokũlyo ano kwĩw'a asyaĩĩsya ma TV ya Mũtongoi na ethukĩĩsya maikũlya ya Mũthama. Director no wa UDA ndakose makũlyo asu laisi. Na nyie nĩnaneenea, ndĩsĩ nĩ woni kana inya, ye perception. Kĩndũ, ũndũ andũ, ve ũndũ ũla ũndũ wĩkawa, na ve ũndũ ũla andũ methaa mawene. Nyie ngatw'ĩka nĩ kũinterpret kĩndũ kĩu. Nĩ very easy. Nũndũ, nũlilikana UDA yambĩa, ndũnona ene UDA, ndũnamona. Tendo tona Murkomen ayumĩla. Na ndwona Asudi, lakini oyu Asudi nĩmambĩe kũsyoka. Ti kĩndũ kya ũsenya, ũkona mũthenya ũmwe, director no. Coordinator. Oh, coordinator. Coordinator wa Machakos, ũkona coordinator. Wa UDA. Ũkona coordinator. Akiwa ngeitinĩ nĩ kana ndethike wala no Matũngũlũ. Kũ kwa UDA. Ene moja kya. Aya. Kau nĩko kwenda ũweta. Aya, aya, tũminũkĩlĩlya. Bana FM. Ũnaneenea o kwa ũkuvĩ ĩũlũ wa ũneeni wa Linturi kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo. Na ĩndĩ mheshimiwa, nĩkwamba kũodoni mwĩna bwana Eric. Twangie mina tumala wanza. Mũtheka isu. Aya, bwana FM, nũnethukĩĩsye nesa Linturi, ũneeni wa Linturi. Na andũ aingĩ mavikĩa na kũwosa kana nĩ ta ũne wa kũlwa nduuthĩ, kũete ithokoo. Nũndũ ndeto ĩla ũnatũmĩe ya madoadoa nĩyavikie na kũete maũndũ mate maseo ĩvinda ya ũnyuvani wa 2007, na ĩndĩ ekĩwa mbĩnĩ ya kũlwa makũlyo, na ĩndĩ wakomoa kathithu. Na ĩndĩ ĩkũlyo yũkĩte ĩ, nĩ coincidence kana no kĩndũ kĩne pre-planned? Nĩ kĩndũ ũnapulanie kwona kana anethie kwĩkĩa watata ũsisye we kĩũtaalamu, anenekie kwĩthĩa tu aneenie? Nĩenda ũkũtethya we na mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya. Ĩkũlyo yĩu yũke nesa. Yes. Ĩkũlyo yĩu, ũndũ ũsu wa ũsisya nesa w'onthe, yĩkwĩa kana UDA, na ketha nĩvatonyeka, mevingĩa nyũmba makatũngĩa vinya. UDA ndyĩsĩ nĩkĩ, lakini nĩmambĩĩie kũpanic. Na nĩkwatya no ta ma bill ĩno ĩnaĩ vo, bill ĩno ĩnaĩ ĩĩ yĩ kyumwa kĩĩ yasiw'a ũndũ yũkie yĩilye. Nũndũ clause ila manendaa sivĩndũwe. Nenda kũteka vai kĩmwe kyoke nene. Nĩnaolokile. Yu kĩndũ kĩu nĩ ta kĩtumie mambĩĩa kũteelema. Nĩnyie ngatw'a matavya mene ĩvinda. Yu wethukĩĩsya, nĩwĩsĩ nĩmambĩĩa, yu kĩu kĩtawa, kĩu kĩkwĩkawa nĩ Mithika Linturi. Kĩsũngũ tĩkĩtaa threat. Nĩ vitisho, nũkũtisha kwasya kana mũndũ ũla ũtekũũngama na kyama kĩu vaa aĩloi. Kwoou nĩ lasima mũndũ ũsu, mũndũ w'onthe aũngame na kyama kĩu vaa. Ndeto ĩsu ti nzeo. Na yu ĩsu ĩneenawa nĩ mũndũ mũteelemu. Yaani ũkwenda kwamba ũtũngĩe ila syĩvo. Na ve kĩndũ kĩngĩ kyawetwa nĩ mũsyaĩĩsya, ndisĩ mũsyaĩĩsya kana mwĩthukĩĩsya witũ, waasya kana UDA mewe makũne, maete ũneeni woo. Ndisĩ nae mate kũpũa andũ, nae mate kũweta andũ. Ve vandũ wang'okela vau. O na wethukĩĩsya ũneeni wa mũnini wa mũsumbĩ kyumwa kĩĩ na kĩĩ kĩvĩtie, ngũtavĩsye vaa ũndũ ũmwe mũnini wa mũsumbĩ aneenete kĩndũ kĩmwe. Na nĩngwenda ndisĩ andũ ala ma UDA manatwĩe mũiũvangĩa strategy. Ĩndĩ thĩna ũlikĩle va? Nĩngwenda ewete o kĩndũ kĩmwe, nye nĩ mũndũ wa kũsinda na ngyũthĩwa. Yaani kĩndũ kĩla ũkwenda kyu kĩkyoka. Yaani, nĩwĩsĩ nĩwambĩĩa kwĩa andũ kana nĩ tũkasinda, na nĩtũtonya kwĩthwa vavangĩtwe tũyĩwe. Kwoou, naitũ tĩkeeka kĩla kĩtonyeka tĩikoyĩwe. Na ngatw'a, nyie ngatw'a ũtavya UDA, ta nĩ mũtaalamu, ũndũ ũsu nĩwĩkawa, lakini wĩkawa mwei wa thanthatũ, na wa mũonza, na wa nyanya. Kĩtumi kyake nĩ kyaũ? Wĩkawa tene. Ndwĩkawa tene ũmekĩte. Nĩ kana wĩe andũ maku atĩĩ, ũndũ wa mbee, nĩenda twambe umaalũka ithyonthe tambo ĩtĩka kũne kula. Tambo ũsinda na namba. Kwoou nĩenda mwĩthwe mwĩsĩ kana nĩtũkĩte ũsinda na nĩ lasima tĩsinde. Okay. Ũndũ ũsu matavĩtw'e tene. Na ketha nĩvatonyeka, nĩmeenda kũthi ĩngĩ ũsolinĩ woo, mai masole. Ve kĩndũ kĩngĩ ngwenda ũweta, etha nũmbĩtĩkya. Ĩĩ, twĩminũkĩlĩlya. Wĩminũkĩlĩlya. Kyawetwa nĩ coordinator wa mũnyanya wa. Yu atĩ ũvoo wa Azimio na ũvoo wa, nenda ũkwatany'a kĩndũ kĩmwe kya vata. Yes, yes. Kĩilyĩ ta ũĩ ta mũtaalamu. Mũnini wa mũsumbĩ nũkwenda andũ make mamũtavye kana nĩwe, yani nĩwe wĩthĩĩtwe akwĩa atokaa asinda ũsumbĩ. Ĩndĩ yu nũkwenda mũno atũngĩanĩe ũndũ ũsu andũ manatwĩe mayĩsilya. Na ve kĩndũ kĩngĩ kĩmũteelemilye, na nĩndũkũtavya kĩndũ nĩ kyaũ. Na ũtavisye vaa nakwĩa vata wa Azimio waĩ ũmwe. Na andũ matonya kwĩthwa matamanyaa vata wa Azimio nĩ mwaũ. Vata wa Azimio waĩ andũ ma kĩĩmanĩ masya atĩĩ, andũ ma kĩĩmanĩ masya atĩĩ, ithyĩ nĩtwonekaa tũteũsapoti Itinga, ĩndĩ yu nĩtũĩsapoti. Na nĩenda ũthi ũkeke statistics syaku nesa, Erastus. Na ve kĩndũ kĩmwe kĩĩsa kũũsaanĩsya. Ũndũ we twĩkalĩte ũu nũndũ twĩthĩĩtwe, nyie nĩthĩĩtwe ngĩanalyse siasa ĩũlũ wa myaka 15. Nye FM, we ũseo nĩtanĩtawa te radio. Nye FM, tita naaĩw'a mũndũ wa kĩĩmanĩ ũũngye na vinya yasya atĩĩ, laundi ũũ nĩ Itinga yĩũthi State House. Lakini nĩtĩwie kwa ĩvinda ya mbee, ti ũmwe, na ti elĩ, na ti atatũ. Nĩ aingĩ. Na aingĩ. Nenda ũkũtavya ngewa. Nĩ wonany'o mwaũ? Yu ngewa ĩsu, nĩ ve kĩndũ kĩmwe ve vala nelekele. Ngewa ĩsu nĩyaĩle, nĩkwenda ĩkalĩlwa nthĩ vaa kwa UDA. Nĩkĩ? Kĩĩma kĩnaĩ kya UDA, na ndĩnasindanaa na mũndũ. Nũndũ malika 2013 maisye, yaku 10, na yakwa 10. Na kĩĩma kyekala kĩ kya UDA. Na mũnini wa mũsumbĩ vate ngũĩ eeka mĩvango ya ũndũ ũkosa, ũkaalika vau wĩthĩe kĩĩma nĩ kyake. Ateo wasisya nesa ta mũtaalamu ekala ũkĩketee. Yes. Nũkwona kĩĩma nĩkĩvw'aa ta kĩenda ũvonoka. Kĩinavonoka, lakini nĩkĩvw'aa ta kĩenda ũvonoka. Mwiso. Aya. Ve kĩndũ waweta. O kĩmwe Nenda ũmine mĩtũkĩ. Masaa maitũ nĩmatwonisye mũongo. Ĩtĩkĩlyo kĩmwe tu. Yes. Wa vata wa mwĩthukĩĩsya. Ve kĩndũ kĩmwe ngwenda. Yu isu nĩ opinion yakwa ta mũtaalamu. Nĩenda ũmũkũlya atĩĩ, Mheshimiwa. Tangawizi. Yu kwa ati kũlya ndikũlya, Mungu atumũkũlya ta mũtaalamu. Mheshimiwa, onaku yovo, naku yu. Lakini we yu ti mũno, nĩenda tũkũne kula nĩ atatũ ana meva. Mheshimiwa Mũthama yu tũĩ. Mheshimiwa Mũthama yu tũĩ. We nĩ kyaũ? Nĩ national chairman wa UDA. Wa UDA. Right? Okay. Yu tĩna, yu tathiĩle ĩthaũnĩ ya akili. Nĩvo tĩ. Okay. Akavanga kwĩtya ũngavana. Tya akavanga, ĩĩ nĩ ũkwĩtya. Ambaye akavanga kwĩtya ũngavana. Akasya nĩngwĩtya ũngavana. Akilinĩ kwa Mũkamba ũla ũmwene ta national chairman. Akasya nĩĩtye ngavana wa Masakũ. Mũkamba ũla ũmwene ta national chairman wĩ Kitui, na wĩ Makueni, na wĩ Ilovi, na wĩ Mombasa, na vala vangĩ, na wĩ Mũsambweni. Nĩenda kũndũ kũu nĩkw'o nĩweta. Nĩũendeea kũmwona ta national chairman ĩla wooka kwĩtya ũngavana wa region ĩmwe. Yu nĩ ĩkũlyo, na nakũlya UDA nũndũ nĩ yoo. Na vau nĩvo naumĩlĩĩla. Makasũngĩa. Na ĩndĩ nĩ mũvea, bwana FM, na nĩkwatya ndwĩna kya kwongela, na vau nĩvo tũũminĩlĩla naku. Nĩ mũvea mũno. Bwana Tangawizi, o kwa ndaĩa, tafadhali, nona masaa maitũ maendie mũno, masaa nĩmaendie mũno. O kwa mĩtũkĩ, ũwe summarize kĩu kya Linturi ũnaneenie, wateta ũkĩnesisya, wĩneene ndeto syaku sya mũthya o nthĩnĩ wa kamera ĩno. Erastus, ndeto sya Linturi, they were planned. Tũikatete kũ beat about the bush, they were planned. Nyie yu nĩnĩtĩtye kula malelĩ. Ndwĩtasya kula wĩmine. Nũndũ kula syĩ nĩ two sides yu. Kũkitĩa head kana wakitĩa o the tail. Ĩndĩ wasisya group ĩsu yonthe ndĩvangĩte. Wĩthĩa, yani, nĩ ta we must get or we must get. Ũkĩta kwetha maina option ĩngĩ. Na nĩkyo kĩtumi ngũkwĩa, ĩsu nĩ option. Na silikalĩ nĩyanwe no treat that matter seriously. 2007, naĩ mũkũni wa viasala wa Ilovi. Ndyaĩ Rift Valley. But friends makwa ma Rift Valley, they told me, kũra na syĩndũ syavangiwe. Na nenda kũtavya nesa. Mbaĩ ĩna ndemeweta masyĩtwa. Mbaĩ ĩna ndemeweta masyĩtwa. Na nĩyo mũno mũno yũngamĩe kyama kĩu. Aũme asu maineenaa. They act. Maineenaa. They just do act. Kũu ũneeni ũno wĩna Linturi wano nũsiwe mũno nũndũ umĩte vandũ. Aya. Kũu ti tawe ona aneena we mwene. Ti we. Ũtona wasya aneena ũtũme. Na kwa isu nĩ ndeto ũsyĩw'ĩte vandũ. O either boardroom closed kana open. Okay. Nũndũ nakwe asu, anenda kũleve nesa, nenda ũthiĩ wasisye asikalĩ ala ma tene, masakwa katika that tribe. Okay. They don't talk, they act. And they are good at that. Mheshimiwa. 2007, yes. 2007, it was serious at his, very serious view. Na ũla woni effects ya 2007 cannot advocate today and the nene syĩndũ sya madoadoa. It pains our heart. Na andũ ala momeaa ti aume, ti ithyĩ tilye nthĩ va. It is my wife, it is my children. Na iveti ila ingĩ na syana ila ingĩ. Nũndũ twamina malika na mũthenya no ũlika ngalĩ ngathi Tanzania. But where do my children go? Aya. Mheshimiwa, nenda tũminũkĩlĩlye. Erastus, thank you very much. Karibu. Na nenda nĩtũnge number one, nĩtũnge mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, o kũtũnenga the first chance kya mwaka ũno, kũtũlikya. Ona we kĩndũ kyaneenwa mũno nĩ analyst wa siasa. Anze mwei wa gatano. Wĩtwete ĩngĩ tĩ atatũ atũkũkũlany'a mũkũlyo. And I want makakalendani. Vano. Na ngyasya kwa ala matwĩthukĩĩsya na ala matwĩloela nĩ mũvea. Ũũ wĩ ũneeni witũ, it's our opinion. Na imwe nineenetwe na nĩsyĩsĩkĩwe. Andũ mathi, nendaa kwosa mwanya ũũ nĩmũtũnge mũvea, yes, for the two times nĩmũnzakwĩte. Na nendee kwĩthwa MCA wenyu nginya ĩla Ngai esa kwenda nĩ promote ke nĩtw'ĩke senator kana nĩtw'ĩke o MP. So for 2022 nĩwĩsĩ nĩnasya. So God bless you and have a happy new year. Mheshimiwa ase 2022 aketye MCA ĩngĩ api. Nyie nĩnaelewa. Na ĩndĩ Bwana Eric, twĩminũkĩle kya Linturi kwa mĩtũkĩ kwa ndaĩa ndatĩka o ta ĩmwe. Ona saa 6 nĩvikie na quarter. Nĩ kana ũsyaĩthya twamina, tafadhali. Nenda kwasya ũvoo wa Linturi, nĩsĩ o kyama mheshimiwa waisye, siasa nĩ perception, ũndũ woosa kĩndũ kĩvyaa. No nĩneene kĩndũ ũkangelewa naĩ. Yu Linturi wasisya ndeto ila ũnaneenie. Nũsisya, nũtonya ona andũ ũkethwa overwhelmed. Lakini asisya andũ asu, Linturi anamaanisha, anakitaa ũmesũva. Ũndũ ũtonya wĩ campaign ũke andũ, masisye mũtũnenge, tũkũnĩe kyama kĩĩ, vaikatete mũndũ ũngĩ ũkũnĩa vandũ vangĩ. Yaani, ve ũndũ ũtonya esũva andũ, ũkamea mwa, nũndũ nũnonie andũ ũndũ meana, na amesũva amea tũkũne kula, wĩthĩe ta twa basketinĩ ĩmwe. Lakini yu waweta madoadoa, nĩwĩsĩ, ve ũndũ, ve ndeto yatũmĩiwe na vĩtina, na maybe andũ moona amaanisha ũu, but Linturi ona ndanaĩ na ũndũ, ndananeena aimaanisha ũu, but ithyĩ ta andũ, tĩkyosa ũndũ nyie ngwenda elewa, nyie nĩeneena ũndũ ngwenda elewa. But ona enda ũsyaĩĩsye, ĩtina wa kĩndũ kĩĩ ĩla ũkwatiwe, wĩsa ona o kĩla kĩĩsa kumĩlĩĩla. Ndwĩsa ona vandũ ũkũviwa, nũndũ andũ ethĩ aelesye na aelesye ũndũ kũmaanisha. O ũndũ wonaa politician ĩla angĩ mayasya. Kĩla kĩngĩ ngwasya nĩ ũvoo wa Mũthama. Johnson Mũthama, Senator Mũthama, nĩwe chairman wa UDA. Na ĩla ũna decide kwĩtya kĩvĩla kya governor, nũnasisya anoona Masakũ ĩvya ta ĩtatũmĩĩtwe nesa. Na asya enda ũsyoka back, asisye andũ ma Masakũ atonya ũmatethya ata. Nũndũ nĩwoonie ĩla ĩngĩ term ya mbee, ena ĩvinda ya Mũtũa ũndũ waneenaa e senator. Mũtũa ũyũ weekie maũndũ maingĩ Masakũ. Kwoou nake asisye ethĩa yu akalika vo, no athi akatethya andũ ma Masakũ. Kwoou kũtw'ĩka nũkwĩtya ũgavana, kwoou maanisya kana nĩwatheesya athi yake kana kyaũ, Mũthama e remain ũkũthe Mũthama e o national figure. Aya. Kala kangĩ ka mwiso, yes, kawetiwe kana, yes, nĩ ve ngewa ĩngĩ ĩkũeawa ya deputy president. Ĩla ĩkũnenawa nĩ FM, yasya deputy president ekĩte, asya deputy president nũkete ũneena, kũya yasya kula ikoywa, na ikekata, nĩwonaa ona kuma tene, ve andũ mena ĩla perception ya kwona kana deputy president no oyewe kula. Kwoou enda umya kĩndũ kyu ngoonĩ sya akilinĩ kwa andũ, amonethe kana mimi, na nĩwendete ũsu eketa ũtina amĩwetete. Na nendo kĩka andũ meũmyosa nesa, ayasya, "Mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi si mlevi, mimi si mwenda wazimu, na mimi najua kwamba siasa tutapiga, okay, na kura kama ni kupiga, mpige kura, hazitaibiwa." Kwoou ekĩte enda umya andũ kĩu, ndenda, ndasya ena wia, ndena wia na vanini. Lakini enda kĩu andũ methaa nakyo monaa kula ĩsyo yao wĩthĩe maina thĩna. Yes. Yes. Ĩndĩ Eric, nĩkwatya ũsu nĩw'o ũneeni waku wa mũthya, nĩtwaminũkĩlĩlya. Nĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka, kũvatha mwanya waku, nĩsĩ maũndũ me o maingĩ, ĩndĩ wavatha mwanya waku na woka, nĩ mũvea mũno Bwana Eric. Ũsu nĩ Eric Nzivo, ũla nĩ UDA coordinator kana mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA kauntinĩ ya Masakũ. Bwana FM, mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwondũ wa kũka, kyumwa kya mbee mwa twĩvingũa mwaka ĩkũmbĩ ya siasa. Fred Mbatha twĩthaa nake ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti. We atũtavasya sua kana mbua ya maũndũ ma ũteti. Nĩ mũvea mũno Bwana FM, na ĩndĩ twĩthĩwa nake Mheshimiwa Peter Kilonzo Tangawizi, nĩ MCA wa ward ya Athi. Na asya 2022 no ũkwĩtya, na ĩndĩ nĩ mũtongoi wa ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui, anyuvĩtwe na kyama kya Wiper. Mheshimiwa, nĩ mũvea nũndũ wa kũka kwa ĩvinda ya mbee Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ĩvinda ya mbee. Angĩ ti aeni mũno, ĩndĩ we wĩ mweni vo. Na ĩndĩ nĩ mũvea wĩ mwanya mũno nũndũ wa kũka. Athi no vaasa ala mwĩsĩ Athi, Kitui South na ku kũndũ kwasa mũno. Ĩndĩ mheshimiwa nũvikie, asanti mũno. Thank you. Na ĩndĩ naku mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ mũvea wĩ mwanya kwondũ wa ũtambany'a nakwa kuma ĩla twambĩĩa. Mũno mũno kuma ĩla twambĩĩie saa 1 wa mawĩoo ĩsyawa ya Mũtongoi FM, o nginya twavika mũthya, nĩtwavinga yu, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ, ndiumaala nĩsoma ũtũmani ũmwe peke yake, nĩ kenda numaale. Tavya mũtaalamu ũsu aeke ũtheesya capacity. Eldoret kũnaĩ na panic mood, but excitement. National party leaders nĩmavalũkaa. Nĩmavalũkaa. Nĩwĩsĩ o ũndũ kwaendie Kitui, Kalonzo or Musalia will make the best president. Ũsu etawa Bwana Daniel Ndwiki, nake ũsu endaa kĩvĩla kya MCA vaya Mũlolongo. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla, na ndũkaume mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nũndũ Mũtongoi FM kwakya saa 10 sya kwakyani. Nĩkwatĩe saa 10 kwatĩanĩa na mwana wĩtawa Mwambo wa Ngosi, mũvingũe studio, mũvoye, nũndũ mwana ũsu nĩ mũtavany'a. Mũkakũna injili, na ĩndĩ ĩtina, ilungu ila ingĩ yaatĩĩa Kasyũlya Ngove na isu ingĩ syonthe. Na ĩndĩ Mũtongoi TV nayo, ilungu no wĩsĩ ũndũ twĩkaa kwakya, nĩmũkwĩtha mũyĩthĩana na mũndũ Stephen Mwema, nake aivingũa studio. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oyu, tiwa nesa.